A lusin ei pia den lo. Teci pang le a teci pan pen man lo. A man gel le kam bang a ei pia theihna pen. Tuzan ka mang a, a cina mun mah ei a. Tata Topa ei na hopih. Tam bang bawl in ei ci. Hopih maw ci. A kituahsa thupthup la. Sum la nei koi lo. Ei zong pen bang koi zong a. Ei kipia maw sai le lo maw. Oh, khat vei hoi dan kikum thei len. Pasian thu dan pen tam bang dan lo ka ci gen thei le ci hun ka om. A um hi ciang la um si te ci ei sa um zaw lai. Tuate um lo hi le suai eng a au bang a. A tui khaw them khat luai chong i lo. A Lai Siangtho tawh tawm no ka kipel. Lai Siangtho pian pah pana thalai lo. Lai Siangtho pana tami cian pai tak pan tami ka thah ka ngai ci le hoi hi ni lo. Topa ei hopih ma hong tam hi zai. Nang ngen tam pe ang hopih tuan dei maw. Kei lo kai pe hopih dei i ci hun lo mai ha. Na ngaihsun thei ko. Mi bang ta ama le Pasian tawh kiho hi dan maw ini. Ei pawl pe a ngai lian hi dan. Maw duai kei yo, a maw. A pen hell zai yo. Pai tu ta pe hell deng dong. Hell deng dong hui ta pe. Tua hi ciangin ciansa pian pah puan piah ciang pen zahhuai mahmah hi aw. Tua ni gen nuam hi. Tua manin a khatna lai a ciamteh lo le na lai ua na kiciamteh tau le ke tam bia i hun tawp ta lo a ni aw. Gentehna, gentehna. Tena thei ni pen, tua bang dan a, a pualam pan a, Pasian tawh kiho thei kan tuan mai. Bang, na ko bang gen dia cina. No ma cin na ki bang on, na veng teu il, in cile. Lai Siangtho pualam a gen ama, Lai Siangtho sung a gen e. Lai Siangtho sung a gen e, tam ben man, bang a, Lai Siangtho sung ben. Nangmah na kibang na vengte uh it ding. A gentehna Mate 22:39 na. Ia, om ta. Tua ciang Jakob a gol nih thumna sungah. Jakob 2:3, Mate 22:39. Tua pen nangmah na it bangin na vengte it in. Ang ci le tua pen Lai Siangtho tawh kituak za, mah nei ci mai ni. Ahi a, khat in gen kia dingin, na khua uh, thupha na ngah, na ngah nop uh leh, Gideon bangin, na khua uh, phaitu khua, sagih vei kim kua lo, phe ning ci kia ka lau lau leh. Bang he ci ding uh e. Man na si ding uh e. Man lo. Iyo. Bang hang. Phaitu khua sagih vei kim kuat bang a, thupha ngah ding Lai Siangtho sung om lo. Ahi hang, tua tawh a kinisat pian pen ama zah ngai pen bang hi dia cih leh, Joshua Lai Siangtho sungah, mai, Thukhente Lai Siangtho sungah. I sih Joshua lo. Joshua a gol guk lina sungah pen Gideon in Jericho khuapi pen sagih vei a kimkuat ta ciang tua mi kulhpite cim mang hi. I ci khat om ei lo. Tua mi tawh a la thu dan a gen a kite. Eng Lai Siangtho sungah Jericho bangmah in na khua teng uh na kimkuat uh ci om lo hi ciang a. Tam pen Pasian nasepna in a beisa uh lai Pasian in na zah nam khat lel in tua bangmah zah ding khat lel lo. Tun tua hi a, i Lai Siangtho bul dan, i aw, i siam lo hi a, i piatna pen. Pentecost pawi a Lai Siangtho tawh tun ta ciang a, van pan a lei tawh kibang meikuang leite pi hong pung sui. Tua pan a mi zosia in tam tuam tua ham in am. Tua cia Peter te a hawh ta cia hum bang bang a za ci pen. Tua mi cungah tam tuam ham ci khat om cia. Tua Pentecost pawi bang a Kha Siangtho i ngahna le kam tuam i ham sih le ei pen a gau tang lo hi ci dan a mi pawlkhat ta tuat dai hi. Lai Siangtho pen i ngai, i ngaihsut bang e ci. Tua mi pen a phit piat hat a ta. Pentecost pawi pen historic event mangte. Historic event hi ta mai ma ta kha ve phit piat a hi a. A banban a Pentecost-te pawi dan a Kha Siangtho hong kum kei ngei nawn lo. Once and for all. Mangkam hi aw. Once and for all lo ta. Taka le a piat. I zah suh ding a, ang kina ka ding cia. Ang pei kia ding nawn. Tua cia, tu cia Pentecost-te pawi bangin, Kha Siangtho i tang kia ding ci om thei nawn. Tua cia, a piangsa thute tung pana, Pasian in a deih leh, Lai Siangtho tha kia ta ciang a, tua bang na bawl in a cite bek, command ei pi kiate bek kisam in. A beisa event khat, a piang thu khat tunga a na piang pen, en tua bang a zui kia ding hi lo. Tang bang bawl a cite bek zui ding. A gentehna, Gideon in Pasian tawh gal do ding a, an na kithawi lai ta in. Amah i sita ena pen, Zebet ena pen bangzah tawh kipan masa e? Na thei kha na uh e. Na thei kha ten gen e. Nuam bin thei tu e. Pu bangzah e? Za 3 pen, a na uh sawng na. Tua masang a tampi khat ci lai. Tul 20, tul 20 pen, lot na nan sa. Na tette ho ya ang dom da ba kinei ho. Yo, ka pi lo ya ang dom. Tul 20 ma tul 30 ma khat. Yo, ata. Aya, Pasian a khepsa, a khepsa, a khepsa, a tom na cia bang. Za 3. Tua ciang, tua banga Pasian in galzawhna a pia thei ding a, na mei le khana aw ei pia hi den teng aw hi a. Pasian mawng lo ciang. Tua mi na mei le na pen bai. Bang hul ci ta. Ka bu lam. Ngen lo ci. Pasian kua hi aw. Tua, za lai a tua a tumul ci ma. Tua mi tunga daipi na kai le, cin a man mai, na ko kai le cia ta na, keu u dang teu na lo, kam lo hi a. Tua dan a, a do do ta cin a. Aw, Pasian in, ei, a ci, ei ci ta ta ma hi cia, a man, a upan la. Tua ma bangin tu zong, Gideon in dan bang, na mei le khana pen Pasian kua ngen le, ci le, i ngen thei ma. Tua Gideon le Pasian in, kizopna ciang, manta. Ei tu mi tan bang pen, a la tu a hi aw, tate bawl thei kan. Te lei, i gen lo te lei. Te mial mawl lo, ta na, a gen ba zong, i mial mawl si. Formula bang a, repeated. A repeat. I thei lo, ya. I thei lo. A gentehna, Lai Siangtho ngahna ding a, Lai Siangtho tawh kipaptaina pen, zani a gen bang a Jesu rup le, i sungah Lai Siangtho teng ding, ia, Lai Siangtho na sem ding. Tua pen Lai Siangtho tawh kipaptaina. Aia tua, i sep kia ding pen, Lai Siangtho tawh kidim kia na pen. Efesa a gol 5:18 a na gen hi cia, kidim lo khong. Tua pen, i hanciam a i bawl khong. Tua Kha Siangtho baptaina pen Jesu sanna la omsa. Mawhthla tak kul nawn lo hi lo. Gual pa tak omsa pi. Kum lam pen mawh khan ta ding nawn pi nawn pi ta mawh cia. I na ta na a hawk ta na omsa pi. Bang pi ta bang bang lu te pi ko. Ta na to hiam mawh hi. I na te lo la. Ta sia lo to. Jesu na sanna le Kha Siangtho na sungah om ten ka. Nidang a Samson hun lai a pen Kha Siangtho pen a pualam a lam pen Lai Siangtho lui. I sungah ten nai lo. Ei ma. Samson pen ama a galte a zawh nading a Kha Siangtho in khatna pia lo. A tawpna ta Kha Siangtho a kizo pen ta cia a bang. A Kha Siangtho, Pasian i power, a Kha Siangtho omna pen a samsauna in a lah ta. A sam le a tomsa ciang a, a Kha Siangtho dong a kizom na. Ta cia gal le ia. Tua hun lai pen, Kha Siangtho pen a tung pan a, ang tung suk ia, ang kum suk i sungah na ang se. Tua hun pen OT Lai Siangtho lui hun lai pen. Lai Siangtho tha, Pentecost pawi a kipan a, Kha Siangtho pen, thu mite kungah i sungah lu lo, i upna Jesu i sanna le i sungah om lo. Tua pen, Kha Siangtho mi a pian lo le bangci, en i sung pan a, en Kha Siangtho na semsa ni hi lo, khuanpiu ni hi lo. Ei khuanpiu la, Kha Siangtho in, thang en niang aw, zing mawng ciang zing tho pai, khol lo ding. Nang nasem na hih ciang a zing a, zimawh na thawh ve ding nang tavuan hi. Tua dan a, Kha Siangtho ei uh hawm lo, i lo. Set zo dan a, ei set ei mu lo hi. Tua mi hoih ei tel ni. Tua ciang a, ka gen pen, bang tawh kizom a ka gen pen, ka thei nawn lo hi ve ai. Tua kam, kisam lo ka tam, ka tam gen se, ci bai. Tua hi, sagih vei kimkuat i cihte, Gideon hun lai a kizah hang a, tu Lai Siangtho ta, thupha na ngah nop leh, na khua ciat uh ah, no na po pua, khua khat no maw. Sagih vei kimkuat in cih pen Lai Siangtho sung om lo hi man a, bawl kul a. A thusuah bawl khat in pen, tua haw dan pen, a mang thei huam uh hi cai a. Lai Siangtho ah, tua haw thei huam uh hi ciang a. Pasian a hopih in, kia, Facebook a Sem Mung Tawng ka ya haw thei uh a. Amah zong nidang lai pen, tua bang a thusuah pen lo. A ci a pi na pi, ama taktak, a tun cia ama dek a lo. Ama a men kibia ta ve. Ama sa pen thusuah pen, ama pan ta bo ku, a pawl pia. Thusuah pen, kan te sem sai ta, tong sai se pa, Bian, i bian ong pen, sagih vei kimkuat kici lo. Ama thau za, a ngah nawn lo. I gilpi tai za, a ngah nawn lo na. Ni la lai zong ngah pha le ni. Em gol pa ma, hau sim doi thau le le za, ngah nawn lo le. A lai sai, a maw ci ya. Ka 75 hi ve, pa ni ve. I khat vei mah zong. Kihta ngeungau in, kita. Khat vei ka kimkuat ding zong. Om sa ta cita. A gual sagih vei ta sawlpi. Ta ven bang a ngai ci le. Gideon i sagih vei kimkuat pen Lai Siangtho sung om ahih manin. Cia om a zah hi pong mawh ta. Tua Lai Siangtho sung kimawh ta thei. NT le OT te a kikhen kim keng hi, tam lam pen OT. Lo pa OT. Io, Mosi thukham zui pawl. Tam bawl pen NT, ei pawl, io. Tam ta lai kita le. Lai kita le. OT a kisem lo sia, NT a kisem le. Maha, thukham a tawpna Jesu ci lo lai. Ai ta, thukham zo sia, Jesu zo sia ta ta. Thukham zuihna tawh gupna kinga nawn lo hi ciah. Tua mi Israel te hi, tua thukham pen pa kha sung Pasian Israel te a cin pah nading, a mawhna a mu thei nading a, thukham hi pen pi pen a mawh tang zui sawm uh. Tua ciah Seven Day te a pen thukham a mawh Sabbath ang ci ciah ang thupi sa na pen. Ahi ciang man hun lai, khum hun lai a Pasian in nai ye ciah Sabbath ni ciah bata ka rest ci na le. Na sa gim mahmah, tawlnga mah, tawlnga ta hun ciah rest kipi. Tua pen bang mu khol sa nai ci le, bang pong sawng nai ci le. Ni khat ni ta ciangin vantungah tawlnga na om hi ci, tua mi a pawh tua hi. Tua mi Sabbath ni tua nung ci a pawh. Ni tua ci a Hebrew a na gen ka hi. Hebrew Lai Siangtho sim bel ko. A ko ni na ma. Tua pen no sui da kam gen ni ho. Ya, ti ja le gen thei. Hei Sunday school ka ngai lo kang ci sa hi ho. Lai ya. Lai Siangtho cian pai thei mo pai nei ci lo ke, kang gen lo sa. Hebrew li mai lai ho. Na, ne ba ta te da to. Ei gen ya. Mailam ciang le another rest om om dia ni. A ci ta. Ta ciang ni Sabbath pen. Om ni. Bang ya na. A gol li. A gol li. Bang ya na. Man sa ni. A gol li. Se se nge ko mi thei. Ta ciang, ta ciang lo lo ya te ni lo sie. Pasian in Israel te a mapui nading a, Jesu Khazih ang tun masang a, tua upadi ahih leh Mosi thukham, Mosi pi ne pi ciang, i ci teng zosia pen Israel te bah a theng ding a, Judah, guardian, i a mang kami. A theng, nau cing, naupangte a gol masa a cing kul. A kong ciat cin kul nawn lo. Jesu ang pianna le ei pen a picing sai cia ei pen kicing ding sam nawn lo. Tua sanga ei kicing teng pen tangzui a i zui. Tua Sabbath bang pen bang khat ei kicinna a kihel Israel te tuni na seven a ni sagih ni na tawlnga un, na siangtho sa un, cia Pasian a gen pen tu dong ciang a sui hi nawn. Lai ke tai lo. Ahi hang a lui veve hi hangin sel le lim na zui kia un a cite Lai Siangtho tha sungah ang pha kia hi. Tua te ve hi. Tun Mosi thukham sawmte mi na guta gusi un cite om tu dong a ama a kizui suah dia kibawl la. Lai Siangtho lui a zong a kizui bang Lai Siangtho tha zong zui suah hi. Ten Commandments i a thukham sawmte. Tua i ciang a promise i a kamciam bawl khat le commands a meng kipia bawl, i kipia bawl khat. Hei te khawm ni ci le Paul i lai khat te na. I a Paul i epistle kici lai khat te. Tua te sungah i zui ding taktak te tua nang ang pia lo. Tua Lai Siangtho lui pen nidang lai Pasian nasep zia i tel ding a Lai Siangtho lui i sim kul. A tua mi bang lian a i hong tan a kizui thei lo ia Lai Siangtho tha ah Paul in bang na gen, Peter in bang na gen, Jakob in bang na gen, ci te pen ama tam sawm i zui ding ten lo. Tun tu lai ta bang ten tua ia lai gen dan tel. Ka siam si ka ding bel thei si. Ken lai bu khat tun ka tho sawm ka dong ta. How to understand the Bible. Ia. Lai Siangtho bang ci tel hi ding ci khat a. Tua dan tu promise kici kamciamte. Tami na bawl le tami na ngah ding hi cite. Pawlkhat pen pen ci le promise veve pen a hang i zui le i ngah ding pawl lo. Tua pen conditional i ci a, conditional. Tua a hiang i zui lo a, a lu a i ngah ding pawl lo, unconditional. Ba ben den a bai ci unconditional ci zui a kul lo a Pasian i ngah ding ei pia pen. Mi zosia in tapa up le upna ngah ding cite. Tua pen a lu lua ei hoihna om lo i ciang a, i up le i ngah ziau ding ei sem hi pah lo. Ahi hang a, pawlkhat leuleu pen tami na sep le, na sep le na ngah ding ci khat om. Tua pen i sep si le i ngah lo ding pawlkhat om. Tua dan a promise om kul ia. Tua bang command kici te lo, ei, tami bawl so, tam bawl lo, tam bawl so cite command. I ciang ci, Kha Siangtho tawh kidim in cite command. Na kidim si le piang thei lo. Pasian na zong sem thei lo ding. Tun Pasian nasem a tawh paipai cite amah taktak Kha Siangtho tawh kidim, a kidim nuam lo hi lo. A sungah Kha Siangtho om napi Kha Siangtho tawh kidim nuam lo hi ta. Power nei lo. Hi thei lo. Ahi ciang a, i command pawlkhat pen i a, i sep lo phamawh pawlkhat Lai Siangtho sungah na sui le om aw. Gentehna, Sawltak 1:8 bang pen. Bang ci a, Kha Siangtho ngah, na ngah khin ciang, hei mah pen a i sim. A ci ta hi aw. Tua ciang le, vangliatna na ngah ding uh a, leitung mun zosia ka teci na hi ding uh hi. Tua ciang le, Mate a gol 28, a neu 19, 20 na te ne lo te. Tua te pen, leitung bup piak phei ding, i aw va kawikawi ding. Tua ciang le, lungdamna thu tangko dingin, a umte, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh baptize ding. Tua ciang le, ka thugente, ka thuhilhnate a zui nading lo, na hilh lai un ci. Tuate pen, pei un cite, go kici, pei un cite aw pen. Mano mani a. Bawl lo maw. Bu chau ji ban a galkapte a meng a pia bang, bang a zui ding. Tua ciang ei hong yen a ulpia missionary i suah lo hang a. Leitung bup ta ka na piu ding ci ei pawlpi thuk mi lo sia ta wa ni. Ei ta ei lo ta khang ta kan ta i pate. Thungetna ei sia le i sum tawh pate ta be ma ma lo ma ni a. The Great Commission kici a. Ta pen sawlpi, sawlpi ci hi. Sawlpi kici. Tua dan a Lai Siangtho pen tua bang i zah ding ci mai. Tua ciang leh tua Lai Siangtho pianpah tawh kisai a, a zahhuai mahmah thu hi a, hon khat gen lai. A khatna, Lai Siangtho pualam pan a phuanpiak ciang hi a, tua mi i sui tak ciang pen i upna a nausiat i pia mah hi ciang. I Pasian upna pen a nausiat hi a, a tasi i pia ciang, ei khah ta ni ci hi a. Tua mah a Lai Siangtho pualam a i cia, a tawmtawm i sui pen. Gentehna mi pawlkhat bang pen, Johan a gol 27 bang. Pawlkhat pen hi a, Lai Siangtho pualam a Pasian suina a na nei hi a. Bang na nei ci, ka tuute in ka aw a za uh hi. Keimah in amate ka thei a, amate in ka nung a zui uh hi. Ka tuute in ka aw a za uh hi, ci ciang a. Ei a tuute hi a, ei a. Ka Pasian aw ka i za ni mai ka pawlkhat ten tami Lai Siangtho bulphuh a Pasian tawh kiho ni mah bo. A aw tua i za ni ca pawlkhat ten tami pang uh hi le. Tam bel ta ta. Ngaihsutna khialna te hi a. A ta ta aw za ci pen. Pasian aw za hi cih tehteh nai lo. Amah bang ci leh, amah i thugen mang ding, ngai ding, mang ding ci nopna tabawt te a te lo hi. Ei a amah Pasian aw za lian ding a hi a, a la khialna ta pawlkhat te. Lai Siangtho pualam a Pasian in a aw tawh hi a, ei ho hi na i za ding a ko ci a pawlkhat te. Tua a pang om Lai Siangtho misquote suak ni a, a quote a man lo hi a. Tua ciang leh, tami Lai Siangtho zahkhialna hi a, tami Johan gol 27 zahkhialna pan a, Pasian i amah i a character ci le, character pen ei kam bang ci le, Pasian i a hoihna maw ci le, zia le tong ci le, Pasian zia le tong ci le, kilisak pen lai a, Pasian i zia le tongte le amah ei itna tungah khat veivei tangte ah ei itsak hi. Hei mah. Pasian aw za ding dan. Tan ci maw ve Pasian aw, Pasian aw, ka tuute in ka aw za hi ci maw cia. En aw za si maw le. I Pasian tungah pen tangte ah kilut thei hi. Bang ding? Aw kiza ding ci maw hi aw. Ei, a aw i za si le ei pen a taktak a hi maw le. Pasian in ei i aw bang dan a ei koih ding hi aw. Bang pa ci ta ding ma, pa ka ci ding ma ma. En aw za si na. An aw, ka tuute in ka aw za ding ci maw hi ci pawlkhat te. I upna nangawn tangte ei buan sa thei hi ci. A dangte in za in, a dangte in za lo. I maw i ca ia. Tua a zate zong pa ama a phuah tawm zong hi lo ni a. A tata za bel om khol lo ni ta. Tu hun lai Pasian hopih koi mah lo ni. Ei hopih na cio le a khial a khial na ta ho. Kum lai a Pentecostal charismatic lam a, kam tuam bang ta dede sa khat den kan, den kan hon. Chiang Mai a. Ei ZBA pan a. Sia nih le khangno thum a pei ta. Chiang Mai hi ciang a, gamdang pei om ven a mawh ci ta. Kei ding ta, a million a thei ta ven. Khun a pei ciang a, a pen, khun a a siapa pen, charismatic a, kam tuam ham, ham ahi ciang. Tua a pui pan zong, a pui teng pen, kam tuam ham, ham le ama mai phang a hi ciang a. Tua a siapa i gil masa a, kam tuam ham kisin ciang. Bang tawh kisiamsak. Ei a ni te pen lu le. Lu le ja a phuah tawh pai a. Lu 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 ci ko. Na ta gel ci. A khat pa pen zuau thei lo. Sia paw ken nga thei si ve ko. A ti pen tua pen vuah thuah dih ta. Than sang thei lo nam mi maw. Ci dan a, ei a. Ka ja Pasian aw za ci zong a taktak. A za taktak ci pen ngaihsun le om lo ding pi. Amah i deihna i ngaihsutna pen Pasian ei hopihna i ci hon khat om nei maw. A taktak Pasian hopihna pen tun pan pan a ei aw za a Lai Siangtho ang koi kal se a Lai Siangtho a Pasian kammal tang om sa. Tami i zuihna le pen se ei hopihna hi lo. Tun tua mi pen tun i mite a limlawngsa a nawngkaisa pen tami ta. Tua ciah pastor te kihawm tua nong tam la. Ko Tuiphum pastor te le Pasian aw ciah pen kon zang khai pen ci ngai lo kei ciang. Kon a za khat pastor khat a za maw ei za kon pen tua i te le pen tami sen bi zo ba cia i lo. Tua khat te tai thai ta sung. Ei a Tuiphum ah pen Lai Siangtho pulam mawngmawng phone piah chet revelation kici mawngmawng om lo. Bang ai ci le Lai Siangtho pen Pasian kammal hi cia canonization kici, canon kici a pila ni cina ta yardstick kaihdan. Tami pen pen Pasian kum mo hi, tam pen hi lo hi kici ciante kici pen RC te sa ko pen ciante ei hon le ka lo. Tam pen Pasian i kammal hi lo kici la. Tua mi canon pen mi bawl hi a, mi Pasian lo u sawm u a ti bawl hi cia kiu ma hi manin tua Lai Siangtho teng pen Pasian kammal hi cia en tu nua hi uh. Tua mi Lai Siangtho sunga a gen bangbang i manna le ei Pasian tawh kizom hi le Pasian a tuam a i mang lah pawh a, pa dong zing ciang le, za thu khang ding ci. Na nasepna tua zang a sumsa tawm khat sang tu ding ci. A mang khat a khat in gen maw le. Ama ding mawh ca, Topa le hopi. Mawh ci thei, mi mawh kan khen. Tua bang po tu kisol, kisol sol mi mawh pu. Tua ca Lai Siangtho pulam mawngmawng a thu gen te i up vawh lo. Tuiphum te i mu hi phot phot e. Aman a, aman cio Tuiphum hi na le Lai Siangtho pulam thu gen mawngmawng um lo hi. Pasian i hopi ci mawngmawng te hawh pen emotional tawh nasepna popo a man tam lo. Lawptawpna le ni, lawptawpna tawh thu kigen mawngmawng, i ngaihsut mawngmawng te a man tawp mah hi. A man dia facts om lo i, a ciat a le om lo. I pa in a tate kikona thumnate a awlmawh lo a ta ngei lo i ci thei hi ci hi. Ta Pasian aw zah le zah lo na te i zah sih khan. I gual in ken zang ci maw, en i zah sih le i Pasian tungah tangpi a ken hi. I gual pan zah i aw tana khan in zah na pin, Siamawng khan in zah na pin, tana Pau Sun in zah sih le. Pau Sun dan cho, Siapa pen kheu pi maw, yo kei bang ka hi, a lungsim ah tangpi a wan ta, Pasian tung na ngaw na tangpi a wan thei ci. Ok, a omsa mite na khansa sa teng i a gen na hi. Tua le tawpna, kei gupkhiatna, ka gupkhiatna zong a man taktak ta maw ni, a sia le hopi sia. Kei la gupkhiatna sanga kei kituiphum sa hi na, Siamawng kei tuiphum hi. A Siamawng kei la ngah sia, kei la ngah sia. Siamawng kei la Pasian aw tawh hopi tuan sia, kei zong le hopi sia. I gual in Pasian aw zang cia. Tua le ka gupkhiatna a teisa mah. A teisa ka la ci khat hi lo. Tangpi a lut thei maw ci. Tana a kini san tawh le, keimah tawh kini san pen ci le lai. Nuam pen ci khat hi lo. Nuam pen ci khat pen ho. Ama RC. RC, mana, ka tupa an mi huat thei ta. Nuam keh, mi cin khat om, ci le lai. Tua mi nuam keh pen RC um mahmah, na thei, na thei maw? Tua pen, ama omna, i a, ama omna pen, ama pen, pasal nei lo a, om suak khat hi ciang a. A nau ten, a nau bang in, Inn a zuak sawm, amah om inn, inn a zuak sawm dong. A dan kua sung a pen, an zuak ding dan koi ciang a. Tonu Maria gua va pei ta. Mary, Saint Mary ah, Kawlpi ah. Saint Mary ah, Tonu Maria gu pia hi. Gu pia thu bek, Ave Maria, oh, i ta, i ta. Ta, khi, khi, khi gu khi. Ni si ma pi hi ko. Ai a, a gu ta, en zuak ve. Tua amah me, amah ngaihsutna bek ci leh, a Maria in ei dawk lo hi, ta hi lo. Lungke lo. Ahih ciang amah thangpai tai ciang a Maria, a Tonu Maria, ciang a bia bia lawm lo. Mi khat a va challenge ta. Nangmah Tonu Maria lo, ni na si teh. Leiseh tawh nang kibawl maw? Milim maw teh. Ka thungetna zong ei dawng veh veh sin teh a ci tau lo. Tua ciang Pasian aw i zah sih kha zong a tawm ciang Pasian nang zong bang maw ne i aw. Mi a zat mi tawh kiho thei cin a, kei tawh kiho thei lo ci lo a i aw. I lungsim a kithei ding dan a tan. Tua ciang tua pianpah a Lai Siangtho pualam a phuanpiak cian mawngmawng pen an de hong hi, i aw. An de hong hi, a gen mawng hi. Tua ciangin, hun hong nai. Ka hong gen gen ta. Ka hong gen, mi kon bawk sa te. Ka tan ni. Tua ciang, Pasian aw za thei ding pen, tua dan leh, siamna kisap ko. A za thei, a za thei lo om ni i dan mawh ta. Tua pen bang tawh kibang. Nawn deuh, mi nawn sa deuh, ma ci pai kei kita sa phan le. Tua ne lai ai a. I khua a, dawi tawh kiho thei om. Mi ho thei hi te mah i a. Om, om a fu. Mang mu thei, ci om i a. Ko khu bang pen mang mu thei khol om in, tua pen nupi khat, pite khat ci. Mi khat a si ding ciang a, amah, amah. Tua ciang mi, khong lai mi si om ciang a, a zu mi sum in, tua sung a, ta, mi si, mi si lap in, ci ke lap a. Tua ciang a si ding te, tua mi si ta, lap lam tuang ci. Tua mu, tua le a mu na le e a. Si ta bi mawh ci. A mawh um na ka len ma. Tua ciang tua ciang ama zong tua bang mu zong na le cia. A kang khat a bawi. A si, a mi a mu cia tua cia mu na. Tua ke ngai na ni. Tua pen mang mu thei ni cia. Mi na mi mu thei, a mai na mu thei. Tua bang dan a, Lai Siangtho pianpah a thute, a dang khat in Pasian aw za thei ang ci ciang a. Amah a tuam a Pasian tawh kiho thei tuam. Siamna dang khat nei tuam, suah lo a, i aw. Tua dan a lu tan sa khuai cha mu i aw. Zong ci tu chen chen, i aw. A san dan na tu lo aw, no. Aw lo ka, a sang liu tawh, a kibang, mu suah ta. Tua ciang tun, ei nu le te, mi pawlkhat te, ei suk koi vial uh hi. A sen neng, neng neng ei a, tangtaman a sen siau dan ei a. Tu pawlkhat bang pen, mi tangtaman a sen siau dan. Hi na sa lo hi. Tangtaman a sen tawh hi lo. A sen siau kisen sang na hi. Ka pen tan khen, taman khen a kizang. Tua mah bang ei tabi lo sung ai. A mawn, koi na sawm lo pia, a sen ei sawh sawm koi ai tuiphum maw. Tuiphum pia a sen niam, ai koi sen koi maw. Ei a maw sa pil lo pi. A maw sawh lai sa lo thei lo pi. Amau khuna mang kan mu pen, Pasian a hopih ci ciang amau pen a sang pian hi tua hi. A pa sa pa, a mit hi hon pi, ci ta po om zang zang. Kei, ka mit hi hong sa lo. Kei, a mit tawh la sin. Amah, a mit tawh hi tua, hei mah san pai hi. Tua dan, a sen kisang sa lo, tua Lai Siangtho pualam a thu gen te. So. Tua ho, tua, ei bawl pen, tu hon kha liang pei ve. Tua kha leu cu. Tua pen Lai Siangtho pian pah hi na te. Tua pen le kal lo le. Lai Siangtho tua kituak se. Lai Siangtho tua sik kai. Tua hi a, tua. A boi 17, 15. Tua Berean pawlpite in Paul uh thugente. Man a mah, man lo e, a sik te lo hi, thiging me ke lo e. Mawhsan lo. 17, na sui kei aw, aw. 17, 14 hei thei man sui, tua kim pawl tua, tua Paul i tua lungdamna thungetna hi sia. Tengah i a om le. Berea mite in a ci khat hi a. In Paul thungen pen man man, cian sa le, pian mi lo, i a. Kai ci e, i a. Cian sa tak kai te. 17 i a. 17 ci, lo pi. Ani a bang dai, bang, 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 ei sai ni a, thungen ko, Lai Siangtho ko, tai ya ni. Lai Siangtho sa pa si le, lo ma. Tun tu lai ta bang pen, thei. Ta i gual ta, Kawlpi gual la, gual khat lang ngam. Na keu khat ko le, ma ci ko. Ta ci, ta mi bo le, ta na i sian suai le. Ci mo ma, Lai Siangtho song pil ke lo hi. O phian le yong ni nang lai Judah te, Lai Siangtho lo ya, ho sa no lo Judah te. I thoi na ho pi, a no bol sa ke lo song la. Ang kisian suang ai woi. Kisian suang ai. Pai, pai sian suang. Ko ba um na lo ya. A na lo ni. Jesu sisan long lo ta ya, lo sian lo ni sa ma. Ji mai. Ei sian sa ben Jesu sisan ya. Ka bo le sa, ka bo te hi nu bo e ne. Thu pha ki bo te ka, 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 te bo tam, tam tin, ka lai bo lai hi. Tin ka ma ni, ma mu te tua ma om, a skill tua ma ni da na. Om. Ta cia le, a muan, bo te a gen na yo. A kituah sa lo. Lai Siangtho, siam khol lo, Lai Siangtho, tel khol lo te dong, au thei dia thu gen ni. Gentehna, Pasian aw i khen thei masang sia pen, ei pen aw za lo. Ei i khen thei lo, Pasian ei hopih pi ko, ei i za thei lo. I za thei. Bang tua gen te. Radio i ngai ciang a. Amah frequency om i ni. A gentehna VOA i hon mawk le. Tua VOA i, a mi ta lai ka, tua frequency. I mi a ciang a, VOA pe. Tua mi a lai dang a VOA ngai maw a dang lai ka na nga ha ti nga. Tua mah bang a Pasian a hopih ding nang a frequency man ta na hon thei lo hi. Amah hoih. Tua ciang Pasian aw za ta di tam bang ta di ciang ten tan dong pi ta mai di la. Ai na za ngai na maw ti di ngai na ta ta hi lo hi. Tua dan te bawl a, tam ding om lai ding hi a. Hi, Pasian thupum in Pasian pen a neu seh semsem suak la. Bai bang hang neu seh. I Pasian ei hopih thei dia. A aw za thei dia, ei sui tawng koi hi. Ka bel bang tawh kibang. Pasian um lo gamdang, a dang pasiante pen a Pasian uh pen a muan a sui dih ta sui uh. Ei a, ei Pasian pen ei hawh sui lo, a man ei sui. Kibang lo, ei a. Mi pasian, midang, milim pasian te pen a Pasian uh a sui kawikawi uh. Tua ciang Eden khua bang a pen Pasian khat lungkimsak si kha leng kia Pasian zosia a biah sawm uh. Eden ah Paul uh in khua le zin cia. Tua ta a tawpna bang ta zau ai cia a Pasian khat lungkimsak si kha ta a Pasian a sui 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 Pasian a min a pua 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 pua. Tua ta mun khat a pen a kithei lo Pasian a nin cia Pasian ta ba phu. Tua pen sawmta sawm le sing na phu ai. And to the unknown God. A kithei lo Pasian om lai maw di hi cia. Tua mi biakhial kha lei. Ei a mi hoih lo, ei sam sia lai. A bawl. A sui tang tawh a Pasian. Ei a ke ei sui gilpel lo a, our God is seeking for us. Our God is a seeking God. Ei a pen ei sui Pasian. Maw le. A kibang lo na. Tua ciang aw, a ka dei ciang sui sui hi deh sui lo. Aman ei sui a Jesu hi ta ei tak kiat sa pi pen. En aman maw sui sui le bang. A Jesu i I cih pen amah Pasian in full authority a piaksa. Tua hi leh Efesa Lai Siangtho sungah a chokcha na zosia bangkim bangkim Jesu Khristu a koih ta hi. Chokcha si ta hi a tua lai kici lai. Tua hi ciang Jesu i upna le Pasian suisui lui kisam lo. Pasian dangah Jesu mah ang pei ta. Tua hi ciang Jesu i hopih ding cih kisam nawn a Lai Siangtho upna kidih tua teh i zui thei ding pen. Tua hi ciang a pualam a Lai Siangtho tua hi ciang i tui kum pawlpi teh Lai Siangtho pualam mawngmawng a puan cia ciat teh pen ei ho tawh kisai nawn lo. Ei ho. Radio bangah ci miakmiak zong kisam lo. Hei, kam ciangah sawt le kah na pen thei na ding om leng mah. Sia pan na thugen pen, pen le kha ning gual pa ti gual pen kamang gen bo na ci om le gen bo. 11 sa ti kha. 11 ciang ei man sa ti pai nang kai. Sula lo. Om si ha. Vale. Tami ciansa pian pah ei a phun piah cette pen a zauveina ah Lai Siangtho tawh ei kigamlasak semsem. Tun pen a hon cette ngai uh teh. Tu laitak a minthang mite in power nei sa mei cia a thugen Lai Siangtho kammal om na lo pi. Om deuh deuh lo. Ka sama bakat, kon bela sa. Ton na, ding koi, ma ci sung koi. A ding ci, America pe bai la ci. Ma ci. Pasian ko ben ben ma ci. America pe bai la. Kurong pe isi. Ko bo tak ko tak ba. Iya. Kaya ko na. Pasian tu ba be te ngai. Taman dawh i mawh a ci thei a ua. Tua pen i nial khahna le pen, pen bang e, a kisipai lian hi dan a ham maw hi, tua ua le hi. Tua ko dong. Tua pen Lai Siangtho tu, hi ko til tel lo i la ei ma hi. Tua tua. Cian sa pian pa, ei a ua ci pi le tu le tu pum hi. Satan in na sep lai lo. Nok sung lo ka la tai ciang a, Satan hat semsem. Hei sung kai. Mangmuna. Wa bel kilana, kita ni. Kilana a hol ni. A neu 2na wa 3na, kha, te wa ni. Ephesus pawlpite kongah, lai la. Mangmuna, mangmuna. Ephesus pawlpite bel Pasian a phat mahmah. A phat mahmah, a phat mahmah, a nasia hanciamnate, a kukalnate, a thuktomte, a hoih ni bek e. Mangmuna a kol 2na sungah om mah hi a. A neu 3na hi. Na sungah aman a phat pawlkhat ah a hong phat lohna pen bek ci leh itna masa nei nawn ci. Ei a, itna masa na masa ta. Pasian itna hi a. Tang hanciam hanciam mun. Tua ciangah, thugen meisa, zuwa di haw hi a. Ci ve. Kamsang lu thei haw ci ve. Tuate haw zong muan. A deih lo haw khin. Tuate lo pen. Pa ta bang, first love, itna masa na masa ta hi. A na. Tua sungah, tua Nicholas le a pawlte, tua na hawlkhia uh a, kang pahtak hi a ci. Nicholas le a pawlte kici. Kici na ei. Tua mi Nicholas kici te pen, koi hei ci, a ti cia, a thei lua om lo, a thei ngaihsut ta cia. Sawltak gol sawltakpite om lai a hi a. Sawltakpi lo in, sawltak a gol 6na sungah Nicholas kici a, um a kitel masa. Um a kitel masa Nicholas ka kici. Tua mi a ci nopna ding ta pawl ka ta ke. Ahi hang a, tam pen Mangmuhna hi maw ca ei. Mangmuhna bel nua, tua masanga kiliak hi ciang a. Tua mi upate kitel masa kiliak hi ka bo ciang a. Ka bei thei ciang a. A tom ta ciang a Nikolaus ci. Niko ci ta. Mi zo thei pa ci ta. Mi zo, mi luan mu pa, mi luan mu thei te ci. Ka bel ma, ang ngen ngen ta ciang ua, tu hun lai a, mi pawlkhatte mi a luan mu mahmah, mite dei bang a, ama, mi tunga, oza nei, a thuman lo hang a, tua bang mi pawlkhat bek om hi. Influencer pawl. Influencer pawl na. Tuate pawl hi ni hi te ta i lo. Tua bel, tua mah ta tu influencer, a Lai Siangtho lian tawh, a kap thei lo hang a. Amau charismatic, gift khat nei ve, charisma khat nei ve. Tua pen mi luan mu thei bang. Thu gen le hi. A ve tena upa tua David la tua bang. A ta ta tu hun lam cia. Aw wa da ang na ve se ki si de. Ba a thong den. Ri ka ta. Ka ta lu lo. Ni si ma pe. Na gen kha na le pen. David la la hong pang lian lian. Me ke le pen, kei pen, ei pia wan lo, ei wan mai. Me ke la le. Tua ye lo ma, mi luan mu pen, ei. Ai, a mante ai khol lo a, ei lo tua bang mi pawlkhat Satan a zat thei om lo hi. David la la ka ci nai, i pai lo i lo. Tua bang ta mi luan mu thei, a mante ai khol lo mi pawl. Ka pen pian pa Lai Siangtho pulam pan a thu te. Ai, a siam mahmah le lui te, mi te a muan mahmah. Tamate ya lo om khol lo mi om. Satan tua te ma, Satan te a mawte za lo pi. A pil te ma za ki ko. Ko khua cingta tua za lo pi. Cingta kon na kan kot ve, ko kon na ve phan ve. Kai za kon na ve phan ve. Ei pia yo lo ni ve ni. I gen ci te, a pil te i gen ci, a pil te pan mi zo. Tua cia Satan nung kai zam te, cingta te zam lo ni la. Ma mung thaw zam lo. Ka ma mung te lo, zam lo. A pil te ma zam lo. Tua cia, i kidop mahmah ci la. A pil te i zam. A mawte ne ho, so. Satan a pil te ma. Satan mahmah pan tu ma la, ang kile ma. Ang kum sa. Ang na da. Khop hi le bang a. Pan tu ma na pe hi. Ci ma ma, pil ma ma sa. Tua na nang pe hi, tua cia, Lai Siangtho pulam pe, tampi tam gen. Hi a. Lai Siangtho in pe, i sep ding zo si, ei lo sam lo liang le. Lai Siangtho beh beh pom pa i ci ta hi lo. Lai Siangtho a ti se a. Mang mi lam a tuan, mang mi lam a zi pen. Lian nu ei a, Sara le, Sara lian nu pen. Mang mi lam in, tua a zi ang la na thu pen. Lai Siangtho sa a mu le son hoi sa ei. Tua bang ta ta. I zi la di dong ciang ba la, ei hi sam le ei a. Ei, common sense khat ciang ba. Ei hi pen. A ke te nan, a ke te nan. Kan yang le te na, ke a, a gol ba, te na, ama ke te. A kitel laitak a, ama tapidaw a gawlpa hi ngai. Tua laitak in common sense tawh ama Zo a ngah hi ta tel mi na. Zo gial pul hi ka maw. Ai le hi si le thabu kitu lo a kiten pen lai si lo dei. Ai tua pen ama lai si lo. Tua cin pen hi tua za mawng pi mawng me tua kiten in ci a pen ama lai si lo hi lo hi. Tua cin pen hi mai i a ti dia tawh i za ding tawh om ci pen hi lo. Tua tawh pawl tua za. Khat vei a pawlpi gen ding, gen ding ko se. Pawlpi khat in Tonzang ko le. A mipa khat uh i a, a upa pa khat uh a ci khat in. Tua pen a pawlpi ma koi. A pa na piau. A piau. Nual bang sumane sim la la maw la. Bawng, bawng, bia hon bia khoi, ci le thei ta wa te. Bawng a bawng pai bawng ba. Ka za upa le sia da khat, ka nan sa phei maw. Lai Siangtho maw si koi. Tam ba maw pei le pei lo ni, Lai Siangtho ngai so maw hing so. Ka ta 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 ka Lai Siangtho sui ta sam ni. Lai Siangtho ta ya ma te ne ka ti ta ta ke to ma ta ta. Pasian in ama ai ba ngai ngai su sian lai ti sa hi a. Ei ciang a i pawlpi pan i hawlkhiat hi hangin Gai dan i huan kan ei cil dei ua. Ka te itna tawh i va neh lel dih lo mah. Ci te hong ei mah le mah song phiat dih lo te. Ka Lai Siangtho phen ni sang lo, ei ka kong lo om pi lo. Ka ciang a pawlkhat ta lel. Lai Siangtho a om, Lai Siangtho na zui ta lel lel pawlkhat te. Lai Siangtho sung lungdam bawl lo ta lel lel. Ka ciang lungdam hong bawl lo. Kei zong ka ne thei lian, bang ta neng kha kei zong. Lungdam hong bawl lo, hong bawl lo kum a, a nau bang teng lo, ko ba zet ve, za lo a, hong pi cian lo. Ta cia, piang hei non, a ta cia, theng lo ta lo cia, mai kum cia. Koi bawl lo le ba, a si bawl pi ka bawl la lo. Zet ve te sa bawl zo. Ka bang ko hi nan mai, i Lai Siangtho san dan lo. Tua ciang a man lo tama Lai Siangtho pian pah a kihilna pen a zahhuaina pen ci leh false teaching, i aw, thuhilna man lote a dinga vuan paupi kha ding ci, taka paupi kha ding ci. A mi pana ma yun lo tun den sette ang pianna pen ciansa pian pah phun piah cin a zangte tungah om. Upama, Mormonism, Mormon i cite i, i thei dia i, Mormon te ta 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 pi lo hi. Ai a pawi a Lai Siangtho sim lo. Ai a amate a founder pen Joseph Smith i ci pa hi. The Book of Mormon ca tak ta la khat a nei. Ka ve ka tanu ka ka sa mai. Bai ci le Manglai ti le ca. A Mangkam te Mormon hi le ca. Mangkam sia le ka va ka sa ta. A Mangkam hi ye ka nung ang thei ko mu. A sawt lo kum khat hong cin cia i. Laibu khat hong pia, Mormon laibu pi khat hong pia. Ka za na kipui puk ding. Ka ba ta ka pau sa. Ka ci nopna, tua mi Mormon te pen, tapi lo hi, Christian hi lo. Christian, a de, Christian dan a om thei ve lo hi. I Lai Siangtho a zah kawm a lu, a maw a tak tak a om. Tua a revelation kici pen, tua a phuan pia cia pen, tua a founder pa in Pasian tungah a ngah revelation, tua mi khat pen a laibu ah a nei bulung. Tua mi pen a Lai Siangtho zaw a ta, a phuan sa sim lo. Tua mi pen, bangci ding e. Tua mi sungah a founder pan bang gen maw ci le. Pa le Tapa, Pasian, Pa le Tapa amah bang hi lo. Tua ciang a pawlpi, pawlpi zosia upna, ci zosia. A man khat a om si, ei ci maw ci na. Pasian thupiak, tua mah tam, tam in maw man ang pawlpi ang khat. Tua pen mah Lai Siangtho pualam pan a ngah he ta. Lai Siangtho pualam a ngah tai le upna man lo tampi tak in ei zui thei. Pau Za Kam biakna ci te lo. Zo tual lai aw ang thuam ni. Pasian mah tawh a pi, ama, Pasian mah in ei pi ei ci uh. Tua bang dan aw om, tua ci Islam te, Muhammad, a founder Muhammad in. Bang gen ci le, vantung mi Gabriel ang kilang hi ci le. Ia, tu kini sa le, thei te a gen le. Ia, tua ci na, phuan pia ci a tha kha ei pi. Tua pan a, a phuan pia ci te ama ang gen cia, Quran cian. Oh, ka ba Islam i tun te cian te ka ba ang kizel. Tua pen hei pan ang ke. Lai Siangtho pian pa phuan pia cin pan a, ka bang a mai lo no tun den cian. Ba ta te a tok pian pian na tua. Ai ca, tua cian pi pe ho, ka sia ei zang, ei zang. Hol si ba ne. Pawl tha khat phot di tio pe, a pil te ma zai. Tua cian bel an le e ho, a um sa ma sin, ai hang a. Ai hang a. Ko khuate khat bang a min Sian Khup kici ta, a lu. Ko ne la, ko ne la, a lu la te. Ai hang a, a tam lo tam ua te in, ta, miu ne la, ama tan ko bangin, Lai Siangtho zong, Manglai Lai Siangtho an ni. A mi Lai Siangtho sungah bang om e ci le. Pasian bunna, zau e ci a kia. Cua la, nang a tei to teng a. Zia bia te a na phin ni. Pasian min, ka min a thei lo te. Kei nung ko hon khisi ni ci Lai Siangtho ciang ka um in a koi la. Ai ca, Pasian min na thei lo pi no zen bia te, bang lo ai mawk ngai. Ka min na thei lo ci bong ba, an challenge den te. Kei tua laitak zen bia GS ka supply tai ciang. Nang ka te pawlpi te tua laitak kei gospel ka ci bia tua, ka khuapi ba, ok lai tu tu. Sia ba, sia ba, pen tang ka i pe ko ni. Bang ni. Ta za wei, tuk sai, man gen sia. Ko ni, ko na Baal kamsangte le Elijah. Seng khawli le. Bang le, Pasian bang nang gen maso. A ci. Ama le, ti khu bi. Khan ci na za wei ta lawm. Za wei ka Pasian. Tana, ka gei a ding ka galpa ka zawn a ding, hi ci tau. Kopi lo, lo. Ka galpa ka zawn a ding in. Eo, ei hu in, za hu in. Za ama, za wei na mi. Ka ci nong na ama mipil mahmah na pil. Ka mi za wei upna mal lo ka om manin. A khuapi pa nangawn galpa ei ci bang hi. Tua ban ciansa pianpah phuanpia ci a mal lo kan ngah kha leh. I unau i sanggam om lo. Gal. A mi ci thei ni sun. Satan in a suah thei lo. Tua i a Lai Siangtho pulawng mawngmawng. Ei thei lai sia ang gen deuh leh, ei hehpihna tawh Lai Siangtho hi sia leh ngai lo hi lo, a na lo hi lo. Ang ci nuam hi ngei lo. I a na thei lo, i lo. In, tua ciang leh, tam siang ka dia sa lo. Ni ciang leh, i na thei. Ci lo ai lo. Tua ni dia sa lo, tua, mai lam ciang leh, mai lam ciang leh, i na sa nuam sia leh. Laibu la pua i gel, hun khat a bel i gel ta mai a. In, i ca ka ci nau sungah ka ngen lo pen. Tua Lai Siangtho bangci tel thei ding ci ka tua lai ta ka gel lai ta. I ca ka ci nau Lai Siangtho pen, bangci banga, Pasian i pi ei a, tua tel Lai Siangtho sungah, Pasian kammal bangci zah ding. A kiptehna, Lai Siangtho khat i simna le, a mi Lai Siangtho in bang deih hi ci, ama context kici ni aw. Kam sungah ama pa hun laitak a pian thute kikan masa, ka ci a tisa tami bang, bang, tami pen. Tua a gial pan bang deihna tawh a gial hi. Tua a kammal nangawn zong bang a deihna hi om lai. I kammal bang khat le khat kibang. A gentehna, America te, nang pen simbu tawh kisun ci ang ci le, na mel hoi mahmah hi a ci nai. Simbu tawh kisun. Ai, India lam i hawm lam ten simbu tawh kisun ci ci le, a mel hoi lo, simbu lo. Minam khat ciat ciat i kammal zah nong kibang. Tua ciang Lai Siangtho sung zong kammal kizangte, a gentehna Topa Jesu an hu Mari pen nang numei aw ci ciang, ei haw ta leuleu, a si te a nai zun khat ei mawh lah kia ta leuleu. Topa Jesu zong an hu numei ci ding zong ba. A Topa Jesu numei a ci pen tua hun lai a khawm a zahtakna mahmah a gen hi napi. Ei haw ciang numei aw ci ciang ei haw pen pasalte ki lau sa le deuh pa hi ciang i gualte i ci te a pil zok kim lai pi. Ni ma he ma ci sang kai a ta na numei ci le bu ci dan pa wa. I ci aw a ta ta. Tua mi a cina hi lo. Tua i ta tua mi kammalte haw nong ni kikan. Lai Siangtho haw hei tai tel lo le. Bang hun a pian a. Tua mi kammal pen bang Greek ten bang dan a za. Hebrew ten bang dan a za. Tua dong ta kikan in tua dan a. A ti sa kibawl cia tam hi Lai Siangtho a deihna tam hi. Kici ken tua mi pen tua lai ta Lai Siangtho tam lo se a. A lai ta. Tua mi kangtho ciang le ei le pi pong veu ta. Kangtho ka si masang a kangtho kha si le la gen thei lo. Si masang a tho te te dak wa kang si kha ta na la hia. Kita nai na lo te vai. Ka bang na in tuni pen bang vai ni. Jing teng gen man sin ang mi khon to. Hi la wa la bawl te ka khen. Ia. Meitei tawh, i Meitei a pen dong nuam tuam mahmah le ia. No pen pen jing ta kang mang yo dong hi. Kang thei nawn lo ding. Lampian nei mu nei lo. Kang thei nawn lo ding. Ei ka man hoi. Ka za ei mai sau le ni tu nei ki mei sia dang a. Ka thei ngai ding ma kang thei lo ding. Ei lo. Ka da pau do tu bal khona sang pi to mang min dong tu bal pa bang. ဆုတောင်း က ကချင်ဘာသာ လော ပါမငယ်စီရတယ်။ ကချင်ဘာသာ လော တော့ ဘုံအလုံးစား ကနကနကနက ထိပ်ပါတော့ တော့ ဒါ အဲကျတော့ အဲကျ ဆရာမလို့ သူညာ ဒီမေဆိုင် ဒီကဲ ကနက ဘုံမခါဝလဲ တော့ ပဲ တန်လို့ ဆက်ဆုလဲ အဲ တန်တော့ ပဲ အမညံတော့ လို့ ရေ တင်တနာ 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 အမ်ပြေပုံမော အချို့မလို့ ဒီတဲ့ ဖြစ်ရ လေ လေ တဆင်မျိုး ပြတော့ ဘာဘီတော့ ထုံးနေ ကုံကမမဲ Lai Siangtho kiah dai aw, cian pe le tua Lai Siangtho a i pom cian nei hi ai. Tua hi le tua i cian pe te sung pana pawlkhat pen kithina hi le tana i RC aw. RC te in bang e, a pom uh aw, a pom ho om hi ai. Tua hi le i Lai Siangtho pen bang zia tana cian pe te pen bang zia kipe a hei aw. Bang zia in Lai Siangtho a pom zo lo hi hei aw. Tua mi khat. Tua ciang le a question nihna nang zong pai mai aw. Tua mi bel a cian siapa a gen sunga dawh ding ka cin. Tana Kha Siangtho pen tun i sunga om sa hi a. Kha Siangtho om sa pen tun worship ho bang ho i zah ho ciang ho a i aw. Kha Siangtho kum su in i ci kammal pen kizang mahmah ta i aw. Kha Siangtho tuni ei tai lai zang a ngom su na ding ci. Tua mi zahna kammal pen ciangin bangci danin na mu e, kilawm maw danin na mu e, aw le Kha Siangtho i sunga om sapi a ca langa na gen dan mahmah i aw. Hat hat ku nawn lo i aw, i ci ding uh ei mah. Aw le tua i World Cup-pi zah danin Kha Siangtho aw tua mi hun sunga i aw nang semin hing kum su in ei ompih in ci kammalte pen zah lo ding a zaw mah i aw. Hi va tua ciang le question thumna i aw. Tua hi le tana kikhop ni pen i aw tun le Sabbath ci vai tun Lai Siangtho sunga zong i aw Sabbath ni mah ci kikhop hi in tua ciang tua na zuite ang kikhop na ho ciang a tua Sabbath ni sese hi lo a ni a lemtang ni pen hua kikhopna kibawl ho zong Lai Siangtho zong a om ta hi a i. Ahi vang a bang zia ei zong Sabbath ni a kikhawm ngeng ngong lei hi lel si mah i aw. Bang ning a Sabbath ni a kikhawm nawn lo in Nipi ni a kipiong sese hi he i aw. Tua mi question thum teng kan dong nuam hi. A masa pen cian pe. Cian pe tu sa ya i. Kan pen ama thu sau sau a ni aw. Ei dong a ti sa i pen tu dik dik ni sa. Ama ni aw, a kan pa, a kan pa chet a nei ni aw. Lai Siangtho na sepna i ci ngei mah. Tua Lai Siangtho i panpihna tawh ci ve. Lai Siangtho i humopna tawh a gial, a gial lo ci ve. Ama ni aw, a tena khat a nei uh, a pina khat a nei uh. Tua mi pen bang teng bang teng ci pen teng ong kun tua na si ni aw. Tua mi sung na na khat tam teng pen. Tua mi hun lai. A ka teng na, tua mi hun lai ciang hei le, tua mi laibu pen tampi khat nong ci ve, a ki a tampi khat nong. Manuscript ci ve tampi khat nong, tua la pan a tel tua pen, tua, mai ci ne, a canon kici pen, a canon kici a canon na pen, a tena ci na ne. Tua pen canonization te lai ciang ei le kan canon kici sa i aw. Tua pen, tua na a tan mat ci lo. Tua pen bang ciang, bang ciang a tua ci aw pen, a maw, pinya sen te na sen na, a pi sa, ei zong, i lai zo lo ki, a laibu pa, hoi ta hen lei lo pa, ne ciang pen hen thei ve i aw. Tu ta lin pen, tua lin ci kang gen thei um sin. A cian, a pen au pen, a maw, a maw i ciang tan pi dan tawh kituahsa lo, tawh maw ci ta lei aw. Na sen tawh i humok hi nawn sia, ci dan maw i aw. Ci dan tawh maw, pawl ci lel lai tawh pen ti se gen gen thei. Ai a, RC te sang teng long pen tha tha. Tua pen ko lo, a dang lo om nai, aw, dang lo om nai. Ai, RC te tua pen ei sa lo hon ka na san. Ci tua pen ciang pen a ti sen ke ngen hi khol sak ni a, Lai Siangtho sang lai pia, sim ding dan bawl teng khan sa, bawl le sin pi hi ni a, a pen, ke ong cian thei sungin, bang vai long in ke a pen, ka cian pen thei sang lo ci ciang a i khan, su i hi, ka cian a ni na, Sabbath tu sai hi lo. Sabbath pen ma, Topa Jesu ang thawhkiat ni, tapi tawh kituak, iya, Topa Jesu thawhkiat ni, amah, ni nga ni a si, ka ciang le, amah, Sani ni maw, iya, Sani ni a, Sani ni a na khat in le, a nipi ni ciang ang thawhkiat ta be dan a, i na khat in, a Sunday ciau ta ta pa, Sunday ci le pen. Ei, a pi lo te a, hi lo in. Nidang lai a, Pasian um lote ni khat, ei kitan mai in ei kan ni pen, ei mai ni a, i bawl he, i pong le ni a. Tua dan a bawl, tua hi a, Paul in zong, Rom ah, Lai Siangtho sungah, ni khat popo pen, a thupi, a thupi dia i bawl le, ei ma thu i a, ei ma i, hoi sa bang, a ci min ta bang a, nipi ni se sin a le, tua Sabbath ni, ni hin zong, bawl le tua ba khial na ba om siang ni hi lo. I thu mi masate, tua Sabbath te, na zang lo a, Topa Jesu thawhkiatna mun, kikhopna na zang. Hi le a ni te, a thupi, a di ka hi lo hi. Ei a pen, i Pasian upna, i upna a thupi lo hi. A ni a nai cite pen, ei ma i, dei bangbang a i bawl hi. Le te nan, i ta hong ci nang ha, Christmas a lo, en 24 zan a, naungek suah tak sa pen. Thupi sa mahmah hi a, ei. A naungek suahna pen 24 te pen lo. Hi lo thei lo. Hi za thei om lo. Tua te pen nan, ei RC lam pen le, ei tapi lo lam pen in. December 24 ni zan a i suahsak. In 25 ni a Christmas i bawl. Eastern Orthodox kici hi, tapi lo te tua Russia la om le. Russia la Orthodox pawlpi te hong. January ni 6 ni a Christmas a bawl. Ci hoi le ni a. Kan be, i BCY, kop lai wa. Tua pa le, pa le na te tua kop ton lai wa. Ka be lungdam bawl ding tua kisa zang hong la pen, zan a hong hamsa hi a, i la. Zan a pen kisu ton hamsa hi ciang a. Nau sen don man cia ma te. 24 zan pen. Khawl dah ta vai. 25 ni ciang le, bawl lai te le. Kana sangpi pu. Cia kam pen dal pai. Nausen i dot sin a ken lungdam bawl sa sin. Ama ei i suai na ka pen tawh ni om hi. Tua dan khaw om in, tua ai ta ta i cian ci bang a. Ni khat popo thupi sa le. Ei thu hi lo. Ai ma, tapi lo pukpi tawh kipawl na ei ja en tu bawl la. I thei lo i cian, i lui lo, tan hi lo, ai. Tapi lo, thum na hong ta. Kha Siangtho pen. Tua, Kha Siangtho, kum sun zai khat pen ni. Nam nih gen le. A masa pen ni lo. Lai Siangtho lian tawh, theology dama, pinya, dama sudong tawh en le. In kum sin ci dah man lo i zat ngen sa. Lai ta tana om sa bi pen kum sin ci man lo. Ta ciang le, Topa Pasian aw, ca, Topa sa dai a. Lapi wa tam bia thei thei i dei ca ia. Ni ka ia, ni ka ia. I khau ve sa pong maw ia. A lu tungah, na khut siangtho in nga le ca ma. Kan khut ke to, than ha se se. A Topa Pasian in ei sungah khut a no, ang tham koi sung koi hi. A taktak Pasian bel tha bu. Ai ana, tua mi pen bai te. Hi hi yong mi sai. Hi. Tua pen Mangte confessional language kici. Pasian i upna tawh, i upna tawh i gen hi. A theology man ta ta sina le upna tawh i gen pawl pen. Za maw lu lu. I ta le le. Na khut siangtho nga, Topa aw. Ei ma nga tawh ui. A Pasian in ang ding ka gen za. A thu, i thu mipite tha nga. Ai a man ta, man ciang ko lo ui. Ai a za maw lu sa. Le. Upna tawh i gen le za ui. Ci bang la. A Pasian pe um pe ni tel do lo le te na. Ma, mi ma ngen pong na. Chau dan na ma. I tham le ciat ciat man sang ko e. Mi kawmpi Pasian in, Pasian pen hun a tel zo lo ca, Pasian pen na, an zak tawng tawh kibang e, a gilpi tham a tham ko pan ci ko na ia. A teng pi, a teng tham ta ma, mit ta te i ciang a. Tampi pen ni a, sai pen bang tu bang cia. Oh, khom tu tu ke bang ma cia sung pai ni. Tampi na tu ke bang ma cia ta, tampi ma ta. Tua dan a ei ma up le cia to. Pasian, i Pasian pen ei tel zo le lo, i tel zo lo cia la Pasian kici. Tel zo le Pasian mah hi nawn hi a, tua hi a, i upna bang nawn le Pasian khan di le le le. Tua pen mawhna dia di lo. Pasian lo kum su ci lo ma khial lo lo lo. A tio lo hi la ma lo i ci na tang gen na bek hi. I thei le tua mi, i ci lo le. Pasian tawh nang semin, Pasian nang semin ci le pen. Man pen le ni. Ka nang kum si ci sa sa sa. Tam na en khon piu di wa. Ama tena i lungsim tena i tokhom, tokhom tunga ei atta self nga ci kha atta ci ta pen kum sa su dau ding tam na bang bang le. Jesu to sa ni sa to sa ni. A to na khel ding. Tua mi pen ama i leh ei uh ding ni a, ei uh ding, ei uh, ei uh, nang nang sem maw, a sem maw, nang sem maw, nang sem maw yo. Ta ei se sa na pen sio sem sa, ta sio lo din sa sem sem yo. Ta mi ka tu pa, ka tu pa, ka tu pa pa ham khan tong ting ni hung chau le. Ka tu pa pa ham ke pen ta ka ngai sa. Ka sa wa yong ta ka kong tu ta. Ama ta na ta no ke sa. Nong kisa ya. A ham na kisa ma kita le sen nai lo. Nong. Pu pu. Pu pu pu. Ama pen. Dang sian le sian sian kisa ba le ma. Sian sian tu pu pu pu. Nang kum le pen nang to wa ci lo ni. Pu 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 sian sian tu. Ci a ngai. Ei tana i lungsim to tana i lungsim tana i to na kan om sa le ya. Tapa ei ma to na. Atta i lungsim ya, i atta to na pen. Ini. Pasian to kon ini. Atta kum ya Pasian to to. Ji na ji. Ta ja kum pana kum pana te tan i ci sa ni ya. Tana om sa ci. To Pasian to nang sen. Cin thu nget ding pen kisin le ia. Kum pan to bang kum si ci ba. Pasian to kum su si ci ia. I sung a om sa ci. Ci dan khial na liat pen om si ni. Na le ta ci. Ma le deu ka di. The biblical canon to kisai ia. Nang bel ko. To lo khat bel pong wai ia. Bang bu teng zang ding, bang bu teng zang lo ding ci pen. Ama canon in, ama sa pen bel. Tami Topa Jesu pian masang pia. Tami bang Septuagint i Greek pana Hebrew a translate ni kibawlsa canon khat. Om masa wa ni to bel lai sul mi ia. Ken a tung kim ci in cuai. Ia tana. Tana. Mi khun ci mai. Khatna ah, the God question le kici, tami article, Pasian thu article te kiatna mun khat ah, tami canon te kisai bang teng bang. Hei bang a canon Lai Siangtho te hei bang a bang teng la ding bang teng pai ding ci pen bang te ne kingaihsun hei ci le khatna ah. A Mangkam le pen, was the book written by a prophet of God? Pasian kamsangte in an at mah gentehna. Elijah pen kamsang ta, yang ama laibu at lo bese ia. In Jonah in laibu om, Ezra laibu om, Nehemiah laibu om. Ci dana, a tata, kumpi David i maw ciang, kumpi, ama David zong tata, prophet khat a. Ama i prophet hi nga ia, a kitimat diu. Sawltak Lai Siangtho sungah David pen kamsang khat hi a ci tete. Ciangna ah, tami pen, a ki recognize, a timat a kipiu, Israel te, tangthu tuanthu sungah ia. A gentehna maw in, i Zo tangthu sungah, i Kawlgam i tamai an hi le, khumpa muanhuai, tapa pen, a pho tam hi a cia, mi muanhuai le, mi muanhuai lo ia, tamai ta siau. I tarana gong tadin man kan de prophet e yi thara la ci khatna. Ka ciang le, was the writer authenticated by miracles? Tua danin le kamsangte i hinkhua ah Pasian le a mote kikal ah ia. Taran, right. taman sanga mite i yongci phai a, a tetta a om ei mah. Ia, in, tua ciang thumna ah, does the book tell the truth about God ci. Oh, ci ciang le contradiction om ei mah khat le khat. A gentehna, Jeremiah in le Israel te kum 70 sung Babylon ah saltang hi ci. Man gia gua le tangtung pen mah ia, ci dan ha. ပြောတာတစ်မျိုး၊ တကယ်ဖြစ်လာတာတစ်မျိုးဆိုတာမျိုးက om ei mah ci. In, tua na, deita, lai sura na well, a na theite, kum lai a na theite. A kamsang laibu sung a kiatte le a phitpiatte sungah a man taktakte ci ni ta i om, a gen banga a na piangte. Tua ciang le, does the book evince a divine capacity to transform lives? Tami kammalte in mite tawh impact luan mumu a nei mah ia, tami Pasian kammalte tamai te siau in. Tua ciang le, was the book accepted as God's word by the people to whom it was first delivered? A gentehna Sawltak lai hate bang hileh, a kihana pawlpite mahmah in khum lai ta, a gentehna Paul lai ha pen, tami Paul lai ha i cia, amau i, a na ha pawlpite first, a kiha lai, a ki-atna mite i, a tima piu mu a na om ei mah. Ci a na, tam pen dana God question a ci khat a hi. Tua ciang le dana hoih ta a article a kiat khat om in. Tami sawm bang nei ci le, NT Lai Siangtho pen khana inspiration. Inspiration sawm a om ni he ci le, Pasian i humawh hi ci theihna dingin le, tami, a gentehna Mate, Marku, Luka, Johan hoih ta a sim zawh ta ciang a, tami tangthute, tamite pen Pasian humawh mah hi cia, santa in khumi lai tam, tami a en siamte ni a scholar ten a sang vei mah. Khatna nina authorship a atte mahmah pen a gentehna, ka um maw in le tua, The Gospel of James i thaw om mai ta i a, i ta pen ba, a hiang a khen na kisang lo. A mina Gospel of James, James i cia Topa Jesu naupa la. Topa Jesu i naupa tua dai a, Topa Jesu tangthu. A mina bel san huai mahmah ta i a, a hiang a. Tua na, amau authorship pen, tami The Gospel of James a ci maw vangin James i at hi ci le, ta san ning pen, te ti khai lo lo i ciang a. A min pi le gentehna, kei tangthu kia pen, no hau at mawng khai tangthu kici le pen, mun huai mahmah khai ta i a. A hiang a, ta khat in le, kei thu an nuam in le, ama min tawh at sang a, no hau at ci le, a zi ko le at ci le, a thu kicing ve cia i a, a loi tong sa pawl i a, tua i a. I no hau at le at lo pen, a at tata mah hi, no hau at tata mah hi, a pasal thu ama ko le at hi ci, khai lo le te le nung tau, a thau tham lo ci a, sa ye tu, tawh kisai a thau tham, a khai lo si le, kipe hi ci. Tua ciangin le, a thumna, universality cin le, bangzah ta zai ta in le, tami lai, ana kisang ei, a gentehna, Korin te lai ha pen, Korin te pen, ana thei mah o le. Ama pawlkhat bang pen, hei mi laibu ta kei hong siama ci dan le, thei, Lai Siangtho kilung ngah sinsin. Tami laibu pen, tua na, amaute zong na sim sa un, amaute zong na sim sa un, cia lesson dan a sim ni a kivai ha pawlkhat om i a, Sawltak lai, hi lo, Paul lai ha te bang in le. Tua a gial na lian pen, a gial Efesa kua a gial hiang a, Efesa na sim lo ciang a, tami laibu pen, tami lai mah pen, mun na khat a sim ding a, lesson dan, ci dan na, a pian a lan a, a ti mat kipi uh a, Paul in an mah hi, Peter an mah hi cia, tua na, mi a tampi a ti mat piuna, theihpihna. Tua ciang le a lina a, subject matter. Scripture does not contradict itself. Tami mah hi lo, Lai Siangtho, a gentehna, khat in le Jesu si hi ci, khat in le Jesu si lo hi ci dan phial a, a ki contradict om le. Tua pen man lo pai na i a, a cia. Lai Siangtho tu ciang a kigual, tami, a kithugual a le, a luang pen. Bu 20 le bu 7, na thuciam thak sungah, Jesu si hi, hehpihna hangin gupna kingah hi. Kha Siangtho in ciamtehna ei bawl hi, ci dan pen a, tami i doctrine teng i lam ciang a, a kihau kau lo a. A man ta a, humopna man hi ciang a. Ci dan teng dan pen a, tami canon pen na kitel hi ci ni. a kitel kum hi zongin, tua mi final canon a omna le a dangte bek a cing zaw ei hong thei se, a kithei sing si. Laibu khat en le bek thei pai teng en ya thuen. Si mai. Tua lo, bang e, a dang nom. Ken bang hon nai siapa? Tua ka dong nom pe cia siapa ci dan a. Tua a tu teng aw sa hiai ci pen ya. Tu hun a pen. Dai le a pen sa hopina za lo ri na zong e pian tha sa te aw za ci ciang a. Lai Siangtho dan hi si na e te dan. Pasian a tute lo, piangtha lo sa, piangtha ten Pasian aw a za theihna le Pasian lungput theihna kinei lo ding maw. Tua ciang tam Pasian upna pen sih ngam lianna cih pen Lai Siangtho zong Tapidaw te pen Pasian in a kuan lo pen mawngtanna pen thuak ngam lian cih pen bang a deihna hi Pasian hi. Khatna pen masa lai a. Khatna ah, tua mi external biblical revelation cih ve a. Pen tana Pasian i ei lamlahna, oh ya, ei ci pen. Nang na ci nuam pen. I za thei lo si de ba ci na ni. Za thei ciang a. I za theihna pen Lai Siangtho sung i deih le i lungsim a piangthak te i theih theihna. A thei lo te Pasian lunggulh lo sang a i piangthak khat in Pasian lunggulhna aw za theihna dan Lai Siangtho sung a mah dan. I nei thei hi. Kiza thei ba ci i nang. Tua siapa ci pen ma, siapa ci pen ba ci le. Lai Siangtho tungtawn a kihilna pan in, i a Pasian ei la na om ini, i na mi khat in. Pasian a gentehna, tu le pulpit tung a pastor ta mi ta thu gen ca. Pasian in le, a gentehna, ka kithuaisa khat pen, a tuam khat in a le, Pasian le ei hopih le. Tua mi, tu le ca i a topic khel vawh ci le hon an te. Pasian ei hopih hi, i a Pasian ei hopih ci te ka wai ca. A ca ci a na, a tua na gen ei mel lo sia te a le, a pen nuam khol lo ei a. En, ai le, Pasian ei hopih hi, Pasian aw ka za hi, ci dan a, tua dan te pen. Amau i authenticity ci vai e, siman mu pen, han long wa, credit, ye thei ding bel lo ia. Hi zel le, tam pen, tanana external source khat po, Pasian aw ka za hi, ka bil sung a kigen hi, si le, tua dan in, a ci te pen, san huai lo hi, cia si pan a ci ta, nang i ci pen, tua dan om thei ba ci na ma. Om thei ba ci lo, piangthak hi ciang. Tua cia. Piangthak hi ciangin en zong sang thei lo ding hi mah, ei hopih thei lo. Tua mah cia. Cia dong a khong. Sia pan piang om thei cia ci na. Sia pan om thei cia ci hin, ka mi tung a. Pasian aw pen mi lak za gia kua lo ci. Ama na kan ta. Tua, i gual tua bang a, pulpit tua cia sia pan ci bang a. A tawh bang a khel ngam giak te i. Gentehna. Mi lei zong, ei zong khat i tang a, a mi tung a, i khel, i khel. Ai a, Pasian hopih ci kal lo na. I ci lo bek a, a mi i ri a. Khat i tang a lu nge, focus a lu nge, te nge, ta ya i hop. Lu nge, te mi tam lo ta. I khel khel. Ka mi ko lu ko i khel lu i ni. Tua amau gen dan le pen, Topa mi a, ei hopih ta pen, ka sing khel lo, a ci, u, lu i thei. Tua pen, mi khat a pen bang lo ia, zu zu ta ta ngial le, pen bang pen, Pasian hopih, a ci lo. A mi ke ni ni a, a mi tung pan a khen. Ka kei ka khen ngai la. Tua pen om. Tua ciang le, ua, tua bang a gen te pen. Tua te le. Ama i subjective experience. Subjective experience ci ciang a, feeling tungtawn a, khansan uh tungtawn a, i khansan uh pen pen. Khat vei Pasian ei hopih dan a kigen kha. A taktak in Pasian ei hopih ci se lo dingin, ka lungsim kikhel in tam pen tun, tam bangin genna, ya tam ci, i ci lo ding pawh la lo ma ta. Ai a maw, mite sang a, a sen sang tawh, thu gen nuam pawl khat in, Pasian hopih ci za. Ko na hon dong na za tak pai uh la. Hi a. A thu na ngai nuam pai uh ci na khat a ama sai ku dong kizang thei le la. A ta ta ka ci nuam a. A hun tam la ci dong nai a. Le dang lai a. Lai Siangtho masa nga i a. Lai Siangtho masa nga Abraham te. Tua Lai Siangtho te te pen Pasian in direct a hopih uh nung lai a. Tua teng, tua teng kikholhkholh a, tua ban a tu Lai Siangtho ang kiat ta ciang a, canonization a om a kipan a, Pasian in tua pa mawng ri mawng ri kong a hopih cih pen a om tuan hi nawn lo. A Lai Siangtho hoih dan a sim leh, tua hi a Lai Siangtho pen bang e, ci ci ngiat ngiat a hi a, bang e, bang hai zan a hi lo. Lai Siangtho pen meditation bawl hun ei ci tua le. Tua hi a sun le zan hi lo, Pasian thu a lungngai ngai mite thupha ngah hi hi ci a, i sa lam. A gol khat, khat nih thum na en le. Meditation bawl hi, aw, tung pan ba dei, tua Lai Siangtho tung pan a. Tua pan a commentary cite, a gil cite, Pasian hopih mah ci dek a. Pasian aw zalian hi lo hang a. A lungsim ah Pasian in na sem in, Pasian aw na sem ta, en a. Tun, en ta Lai Siangtho lian sim le. A background a kipan in bangmah thei lo hi. Aman tuate lai na sim sim ni a zong na leila, leila te lu. Amah Lai Siangtho hum o kita ca. En i leila, na lo sim sem. Ei ma i study kul la. Tua mi ho pen la, Lai Siangtho kung ma da ta la, pei hi nawn lo, Lai Siangtho hu na a pa hang a, ei hanciam nang pa. Ei leila mu pa. Tua dan a. Kibawl hi ciang a, Lai Siangtho, tua hun lai a, Lai Siangtho kitei masang a, Pasian hopihna tuam bel i theisak. Tua pen Pasian hopih direct a. Tu hun ta ciang Pasian direct a, a hopih theihna ding pen a Lai Siangtho om ta ding. Tua mi Lai Siangtho pen, the Holy Bible is sufficient for us. Ei a ding tua lai ta kicing ta hi ci a. Ei tu tu te sa. Lai ta, a u ciang a, mangmu pok i a, thusuau pok pe. Thusuau pe a tamzaw mah khial lel le. I a, ta ciang muan ta lo. It is not reliable, i a, ta i a. In tua te, Donald Trump le Joe Biden election a om lai ta. En a constitution uh a cik a upli en i thei bo a. Tua a thusuau nei pu, nei nun American te i constitution uh thei kei lo pi. Bang hang ei cih leh, a meng kisimsim, kisimsim in, a tawm le ciah American kumpi kitelnate popular vote in ding lo. A me tam nga penpen tam nga se lo. Me zong tam nga thei, tam tawm nga thei. A yang a pi me lai a, tua a vote pen electoral college kici. Tua electoral pan a, a pi me, a pi me te ang kigawp ciang a, 271 a ngate a zo ta. Tua mi zo ta ngiat mua. Ama a ngen tua hi, tua mil bang ta. Cu te me. Tu te me ta bang ta. A zuam hi ca, an buai lai ta. Donald Trump in nga ding a ci pahpah. Hua pian thu hiam a. En ke, ban a nga. Tan a huan ban tu tu. Pasian a khel ka da mo tu dia. Lungmuai te. Tua di bang pen. A man hen ngam ya wa le la. Pasian a hopih. Donald Trump nga hi, nga ci su bai. Tua bang dan pawl a, ama a gen ngam ya wa pawl khat lo mi. Tua te pen, ta ta. Ama i ngaihsutna khat pan a, Pasian e hopih dan khat a mawk e. Tua Pasian tua bang a, mihingte zong, mihingte i bai lo cite a kipan. Tu pawl len bai lo kisam cin cin. Bai lo, bai cin lo, Pasian deihna bai lo. I veve. Ei ma, bai lo ci bai ama, ei khat bawm ding a. Tu bawl a, bawl a, tu bawl a. Pi bu bawm pi te na bai lo ci a, thukham ci. Thukham le bai lo bang. Thukham pen Mosi thukham. Ei Mosi thukham pen suak le Jesu sang. I bai lo pen bai ci. Nisim naisim a, i kivai pu le ding a, bek te na ei pawl pi lo hi le. A thupi lo dan maw ci mai aw. Mosi thukham tawh kisai lo dan. Ei thukham zui dan a pawl ka pen mai lo ni te ei maw ci dan. Hi le sui lo ni. Tuni na, na mi su bang do pawlpi a hi, bek te na, nopna dan a, bang i ci ga, bang i ci sua di. Ei aw. A bek te na, sihna le, dei lo pen sihna tua le, bang i ci ga di. I bai lo lo. Tua te bai lo ci le la. Tua te mi kikan bawk na lo pi. Tua lam tawh ka cih nop na mihing pen Pasian tua bang a ti pen ei piaksa om le mi tua tawh i nuntak ding ding hon khat om pen. Aw te hum a tua pan a Pasian hopih maw ci pi hi. Ka na i vaihawm deuh ci a maw na ta maw kei hi. Mi vaihawm na maw ci sa. Pasian in tua mi ma nuntak ei pi tua da vaihawm ding a bai lo te a ci kha um ni te i suai na pen. Lai ci lo tawh contrary ni te sui lo. San cian pen te sui lo. Tua ciang i thusuah pawlkhatte tua mi khawng nangawn ang na Lai Siangtho sungah mah Korintu masa a gol 14 a neu 14 na na sim bawk le. Paul in tua a biakpiakna nawn lo bang ci. ဖယိုဖယဲ ပရမ်းပတာ bawl si un. စနစ်တကျ orderly, orderly bawl un. A ci lo le, bai lo le le. Le, kam tua ma bawl lo. Na sa le sang tamai lo. Tua ama van kam le lo. Ama pen kam tuam taktak na sa. Khian na gen lo. Tua ciang khat a gen lo ciang le yo, khat a pan pan in yo. Khat khat kinga bo un. Kinga bo un. Nang lo in, ham ham, dei dei si lo. Bo tham si un. Bai lo ve le tua mi. Bai lo ve un lo in tua mang dan in. Ei bai lo le tua mi ta yo. Tai lo ko te. Sia pa, sia pa khat lo ve. Ko ni sung a. Bai lo mu, bai la. Bai la ci pen. Jesu i muan la i a ki cen bai la di. Bai lo le bai la. A lai na hong gen lai wa. Gong sia la pi hong pe lo e. Ama, bai lo ta bi ta i. Bai la pen ta bo ta. A kihal bo ta. Ta mi bai lo le. Mosi thukham, Mosaic law kibang lo. Mosi thukham pen thukham lui den. Tam teng pan ei suahtak, i lo. Jesu i sa, nisim a i nuntak ding tawh kisai a, vaihawm vai ta, eimah pawlpi te kithukim in, si i gal le, ring in bang in a tawh kigal vai ei si. Tua te pen, Mosi thukham tawh kisai lo. Tua te pen, tam in Mosi thukham thu tui kia ral lo lo ai lo. Na kha lo bai la, a ci zio. Itna tawh na hi, hoi, hoi min ta kei lo kei ai. A sia pa tawi sia ti. Ama thu thu za na, hi lo ta. Bai la, pe yo ni, ma san lo. Oh, a ta dan, oh, khona, a bai lo ma ma zo pen. Bai la bi product. A ko ci. Bai ci le, a ke ta na, nau ni, ni ken te te, ki ve bai, ke ta, nau su kham le ta ki ve bai. Bai la bi. A thu se. I act out thei ding a, guidance hi. By law pen mah, by law bi product. A hoi a hin. Tua law pa mah thukham hi lo. Thukham hi lo hi. Law pen amah thukham a tuat, upadi a tuat. By law ci pen amah, amah kivaipuak dia, amah le amah i suai hi. Ci na lo. Tua amah no pen. Io, tua, acha, Lai Siangtho ciang pen tua kisai io, ka gen ding ka mang hi khat. Amah, a lai at te io, tami Apocrypha bu 15 bang i a kipenna ah, theihna ciang ah, a at te, a ki-at hun, io, a ki-at hun pen tami, silent period, Jerusalem, a ca siong zaw, Pasian i active, a gentehna Jerusalem om nawn lo, Jerusalem kulhpi, Jerusalem khuapi mahmah om nawn lo, ia, biakpi om nawn lo, siampi system om nawn lo, kamsangte nasepna om nawn lo, khumi laitak a ki-at. Hi zaw hi, a hi se ba, ia, Apocrypha te pen. Hi, ama Pasian i revelation om lo. A genteh, bang tu genteh hi ci leh, Jacob le a innkuanpihte Egypt gam ah a lut a kipan a, ang bei khiat dong uh pen kum 400 sawt. Tami kum 400 sung tung Pasian hopih lo. A hang a Pasian a mu lo ding ci leh mu ve ni a. A mu a hang a hopih lo. Kum 400 cin ciang a Pasian vantung, Pasian kut a Mosi kong kilai leh, ka mite kikona ka za hi ci. Tua le tua za pen hi lo la. Ci na tua a beisa kum 400 sung pen Pasian i ciangtansa, Pasian le a mite kikal a, tami active relationship a ki cut off lai te hin. A nop nia, khumi kum 400 sung a mi honpi khat Egypt te tha nong si ven. A genthei in zawk a nong si ven. Pasian ton kingkeng lo. Tua ciang, tami kum 400 pen, Pasian in a mite tawh long a communication nuam lo hi. Kum 400 cin ciang a, a kum sui le, hotkhiat in le, selet a pan, ta la, kizopna bawl kiang. Tua mah bang a, Jerusalem biakpi a ca siong zaw le, Topa Jesu ang bei kia kikal. Tami kum 400 bang silence sung a, a ki-at te hi ci tawh Apocrypha teng te bia. Hi a tai cia, tami pen Pasian i revelation, kamsang mante a op hun hi lo. Biakpiakna system a op hun hi lo. Siampi system a op hun hi lo. Tami i authenticity, tami sapite i sitman hun pen, Pasian i kilahna i a om lo hi cia. kisang lo lo. Ci. A dang a dong om nai. Heng a, kei ka thei dan, ka khial si, siapa zong Kawl i lungpi na ka ni ciang tana tan sawm ong te zong khi uh le ni a. Kei thei dan ciang ka khial si ai le. A star, the sun is just a star. Ahi ai, amau self energy a nei, amau le mah a tang, amau le mah a khuang. Ei ciang vantung a a siu sia pen, no, bang e, amau le mah self energy a nei a tang hi ve hi tua ve yo. Ci a sa hi ve. Ai ciang a, a gentehna, star equals sun hi leh. Tua na Bethlehem khua a leitung a, leitung ta cia no khat i, Bethlehem khua ta neu no khat tung a, mi na, nisuan lang pan ang pei ding mite guidance ding a, asi khat in guide ci maw pen. It's quite impossible. Bang e ci leh, ni pen hul zaw bua. Tami nipi pen, ang kum su ding in le tana ho mian ta lo den ni ama, ama gentehna maw in. Su bang a nausen su pen. Su bang a lahna ding a hi aw. Tam pan i le pi teng khat na, kilometer 1000 na pawl ah, asi khat tang le su bang hi lo kithei nawn lo ding la. Sang lo tai ta ciang a. Ahi hang a, su bang sese hi na ding a pen. Tami tung beh ne sung pi ta thang la un cian lo beh ne, ai a, a ngiam sung mai e. Tami ciang beh a, su bang hi lo kithei ding. Tami khat ta sang beh khat sang su beh ta i helicopter van le te len cia. En li dong i tung a leng. Khum na, Kawlpi lam a ne, ama tung a leng ma, na tuat lai cia sang lo i ciang a. Tua i ciang a. Specifically a mun khat a lah thei na ding a pen. Toto le ua, a ngiam sung ai a. Tua i cia, asi khat in le mipui, mipilte lam lai le, ta sung tut thoi, tut thei hi le. Tua mi pen, asi hi lo ding. Star pen, mipilte na suina tam hiam a le. Khat gua hi lo tampi om hi ciang a. A ci ciang a tun. Amau mipilte suina tan hi le. Pasian gen na hi tua lo mipilte suina tan hi le. Tana ni pen tawh star pen a bawl dan kikhai ci. Tua hi pen amau muhna, amau sui kia research a bawlna tan uh amau muhna gen na. Hi na le a taktak le na Pasian in ni a gol zaw hi ci a hi lo gen nam lo. Amau muh, amau suina tan a. A gol zaw hi ci a. Tua pen mipilte gen na. Mipilte gen na hi ciang a. Yeah. Tua hi ciang a. Tua mi star pen. Star not equal. Yeah. Not equal. Tu lai ei hotel star hi lo hi ci thei ta. Top set cha le, yeah. An kam tang in cia zong. An kam ta. Lai Siangtho sung a, vantung gam pen, a masa an kam tang tang gen ta, yeah. Ta pen, an kam tang pen, an kam tang gol in, a tung an gol in ta da ba le, tu thei hi cia hi. Dai cia se bang lai cia bang a, ei an kam te hi lo ta. Tua ciang tua te zong pen a nau khan ta mai te pen, i lei la ding kisam veve, ei a. I thei ding kisam zo. Ba, Topa Jesu ang pianna pen Palestine gam ahi ciang a. Tua gam a an kam te pen, pi 30 sang ci maw hi. Tua mi tua mi gen den hi, ei an kam te. Tua dan maw. Tua mi a si mai ko mun lai. Ba hu tu ta pen, i thei ding kisam veve. Israel mite Pasian in manna le, bang in tua ba tua. A manna te bel lo na, nan tam tawh kisun ci bang hi a, Lai Siangtho sungah. Ceng. Tua te tu lai te cia yo. Yo, na tam tawh kisun ci la, Lai Siangtho sungah. Ka cin la. Tua cia. Hey, kong mi bun ka lo. Ane pun cia lagi sama, tua mi kisun lagi ni. Tun, en tua mi star pen sun cia hi. Tun en tun hi ya. Tua mi ni nang lai a ten, tua mi star pen sun cia hi lo ding la. Zan lai a tang, zan lai a tang zo sia ma ten le, star a mu ding la. Zan lai tua mi star pen tua mi ni cia ma ten tua na hi lo ding. Okay. Ei cia tua mi en tun hi thei cia, tua na i mi thei. Ama ten le tua na star pen star ma hi lo, star pen ni cia hi lo cia ama cia. Tua mi pen khua khat hi lel pen. Khua khat hi lel. Zan lai a mu hi cia. Yeah, tua na, tua mi commentary na. Now we are commenting now, okay? It's good, a good thing. Ama define i bawl ngai, ya, comment i bawl ngai. A tua cia, a tua na i ma pen pen ci le. A Bethlehem khua sunga mun khat lian lah zo ding liang a, ang ngim suang tang su yo, khua ba ke khat kikhawi tel zongin. Ni hi lo hi. Iya. Ai ang le, te pan pi na ya, ni pen asi hi sia le. A dong nong kimang lo hi ding hi. A khui a. Tua le. A dong nong nai. A dong nong nai. Okay. Tua ka mi khun pen a lam pong mai mahmah khat. In la hiam a. I thei si le, thu thu bo ko bo. Ya, keima in le ka tel zo lo ya. Lai le thu thu la. Hin, tu Lai Siangtho sunga, vantung mite, vantung mite ci kammal tampi om ya. Topa Jesu suah ding hun lai a zong vantung mite ci tua bang om hi le. Tua le, thakhat thu a kipiangsa, a kisim zo lo a, thakhat thu a kipiangsa, vantung mite pen. Tun lim sunga, Topa Jesu, lai tuamtuam haw, Pasian thu tawh kituak laite a kigelh cianga, vantung mi hi le numei zong kiom pasal zong om hi a, ei aw. Ai a, tu i tanpha ciang nong Lai Siangtho sunga, vantung mi zosia pasal hi numei hi, ahi sia le numei le pasal hi. Ci khat ken thei zo lo. Vantung mi numei pen thei ngai sing e. Ei ci, sia pa. Vantung mi. Thei lo la. Vantung mi pen a tata. Pumpi nei lo. Ha nam khat mah, maw ci le a. Numei lo lai, thei san pasal lo i si le tuan lo ni kei. Vantung mi hi lo i a. Hi lo va. Vantung mi pen, Pasian i sawl ta, an dan hi ca i a. Pasian phat ding a, kisawl hi. Ama pumpi nei lo zo lo zai. Tua zai ei mihingte tawh kisiamna, ei lei mihingte sa them lo khat a sen mi a dan khat a. Pasian in siam tawh kibang hang a. Gupkhiatna tawh kisai Jesu sisan tawh kitan lo hi ciang a. Ei thu mite a ding a. Vantung mi pen i sawl ta, le sawl kei dan te i a. Kan ta tun, ka i a, vantung mite in, pahcha in, i a pawl sa ni a. Ci hi ci dan. Ei, a vantung mi pen, ei thu mite a ding a, i sawl ta dan, Pasian na te. Tua hi a, vantung mite sa thei lo, la, ci hi. La, kipuan a hi. Sisan tawh kitan lo hi ci hi. Tua hi. A numei a pasal lian bel, kigen lo, tua ciang le, tha hi mah ni. Numei pasal bel, om lo te hi lo. Ei hong thei zo lo tua va. Ai tua pen, tua ten dom sui a sim te pawl i mi aw. Angelology cin. Vantung mi thu kisai tawh. Subject ta ta. Kisai ta ta. Ten lo, tua ta na, gupkhiatna, ta ta na, vantung mi thu, ci hong. A vantung mi bangmah, a sen sen a, om hi ta, a sen na, na sung a, numei maw pasal a ci pen, ei tu ciang ciang pen. Sim kha sim in, zong numei pasal om sia in, ama sexless kici ki ta lo. A sex nei lo hi a. Numei pasal om lo. Kici thei lo dan ni, zo a ci. Mate, bul 20, neu 25 hi a, en lo mai. La ciang vantung mi kam lo om lo hi lo. Van kam mo zong lo. Vantung mi bek Gabriel te bang te. Tua amate kammal tawh ham bo ko. Mate, bul 20, neu 25 bang e. Heavenly language om lo. Vantung mi, a hopih lai lo. A mawh kammal. Ahi hang la. Ahi hang a lexicon la en lei om mawh ding mah thei sa. Om ma. I sim a khona Topa Jesu in Pharisee te na do ai a. Vantung tun ciang ai a. Bang kici ding he, koi pen kici ding he, ci na mun ai a. Vantung mite pen, kitenna om lo hi a, sex om lo hi a, tami gender hi a. Numei hi pasal hi ci om lo hi le. I si a, vantung i tun ciang hi le, vantung mite kibang ding hi bo. Numei pasal kiten kei na om hi ci. Ci hi ciang, kei bang, kei san ci dan le pen, amau angelic being pen. Amau tami male female numei le pasal hi na pen ma leitung a reproduction a ding a Pasian ei pi lal hui a. A bang e, hali sun i kizom na ding a. Ahin, vantung a tami om nawn lo ding hi ta ciang a. Ta ciang a, Topa Jesu kammal mahmah a. Sadducees te ni a. I si a ciang a, unau sagih le numei khat pen kiteng hi ciang a leitung a. Koi pen ci ding he ci ta ciang a. Tua na kite te om nawn ding si, vantung mite kisun ding bo, ci hi. Vantung mite kisun ding bo cih tak ciang le kiteng kia nawn lo ding, reproductive tami ngaihna om nawn lo ding hi a. Ha le suan neihna ngaihna om nawn lo ding hi. Sex, i kilamdanna, numei le pasal hihna om nawn lo ding. Kei bangin tua ding e, na bang ci mung boi na. Mai pai la sin ma. Okay. Sorry, sorry, one. Okay, phan dong a. Okay. Tuni a i thusim sungah pen zing se ba. Naupang khat hi, naupangte si le nausen hi. A kum cing nai lo, thu thei nai lo ci ai ci, thu za thei nai lo te tua te si le, van gam lo a tung ding mah. Tagi je je trouble, I mean, trouble ve ve lai. Okay. Yo le. Bui le, bui le jong pa la. Te to, a ki thei lo pa, a thei thei lo te lo ke. Wa sa lo sungah. A mi na ken lo le, kei lo, a tung a tun lo le lo. Kei lo ken thei lo. Naupang pen tung ding ci na om le le pen. Pai ding ni a. Ai, i lungkhamna tawh i ding ni a. Pasian in pen mawh, koi sia mawh ci ding khat ciang lo sia hi. Ai, te le. A mawhna le bawl, bawl lo sa hi. Ai, Adam Eva pan a, a mawhna pen le na. Ka nu sungah, ka gai na sung nangawn mah, ai, a tui sia kop lai nangawn mawh ni, a, hi. David a cihna le, en kia tenia na le. Lai Siangtho zong pen mah. Sikia le ki. Stephen mah le bang kong gen nian mai. Ding nong kai sa kai le ki le le. Ama Lai Siangtho pen. Ita ci bang a kia dan ki bang lo. A sa pi pai a. Kit kia ka bia a ki lo. Ka mai dan a ki lo. Ni a kia dan ki bang lo. Ka le ki ka le. Lai Siangtho ci bang a e. Lai Siangtho mah dai, dai le a. Dai le a kila thei lo. Wei wei ni tawh kigen lo, a kihen gen hi. Ama Mangten figure of speech te na ci uh. Tensa na hi a. Keima, bang e, ka Topa in ka tuucingpa hi hi. A ci ta ciang a. Tensa na dei, zu paka len ka kici. Tua bang pen ve ci le. I Pasian pen tuucingpa tawh kigen dei, ei pen tu. Ka tuucingpa hi, ci dan a, Pasian pen tuucing sung maw hi, ci dan a, ama a tak a, tensa na hi, ei pen tuu bang a lam piangte, ama ei lim kei ve ca, tuu bang a ei cingpa hi, kici ta. Tua hi a Pasian pen tuucingpa a tak a, i tuucingte tawh kibang tawn lo hi. Ci bang dan a ama, tensa na tawh kiat ci a om nian va la. Tua hi a, pawlkhatte, ka nu sung pan a ka gai sung nangawn in, tuisia kop laitak nangawn in, kei pen mawh nei ka hi ci pen. En pawlkhatte original sin a nei hi i lo. Adam pan a i lua sung mawhna a nei hi ci. Pawlkhatte tua na a sang lai sin lo a. Pawlkhatte la tua bang na a sang lo koi na no hi. A lai, tua na a Lai Siangtho lian. A Lai Siangtho lian tawh Ephesian thei lo honpi khat, Pasian thei ding honpi khat om, kei bang ka ci hi lo. En Morgan Solvay lo, khial thei, lo man thei. Ei ciang a, a thupi penpen ah, tua pen i theih nopna hi, ei a, i theih nopna, i satsukna tawh, i theih nop zia a, i gen beh hi. Ei tavuan lianpi hi nawn lo a ka tuat lo kei bang. Kei bang um ding vantung an tung ding ciah i theihna tua bek om kik leng lei pen. A sempi mahmah pen. En khuai, khuaite bang a leng, leng, leng kawikawi in tua vuanzite hi a. Pa zong kei lo. Tanai zong a tawh nai lo. A leng kia hi a. Ken pan a kibawl leng kia, tua dan a ei pia parong bang a ei a leisan a, a zu dawn kawikawi te hi dan a, i lei na lo zi hi le tua hoi lo vantung bang tung i tung lo zi, ang pi ta lo man pon sia, dong khial, khial dong khial thei si ba dong man, man thei si ka lo ba. Tua za ken, ti za ka thei lo te ka ken ka thei lo lo. Kei a pen, ka sei ca pen, gupkhiatna ka ngahna le vantung tung ding ka pen tei ca. A dangte pen, it is not my business ka ci hi. Kei na sep ka ci hi. Phi thei lo. Phi thei lo ciang mawk en le hi lo. Kikhel thei ciang ken phi lo. Vantung bang tu ni mawk naupangte. Ci pen Pasian khut sungah ka om lo. Tua ciang i ciang, Pasian, zan in sung ci sa. Ei i pu i pate, ka pate om nge. Ka ngaihsutna, kei ka lungkham na. Ka pa vantung bang tung ding ka ci. Ka pi dawn te pen tung ding ci, ngaihsutna om khol. Pasian um te ci. Amah lo Pasian. Ta ngaihsutna bang lian a nung mu lo hang hi. A Pasian ka nung ding na ci veve uh hi a i nupate. Tua mi zong Pasian le khan kon ni, ya ka ding kai leng a. Ka lungsim a om ni a nuai la. A Lai Siangtho lian ka ciat leng a. Bukkhina, kei te cin, kihilh lo pi bawlei bukkhina nga de. A tami tawh i sung phe tai. Pasian in tua va le lung na sep thei na doi thei ni hei. Ci haw. Tampi khat teu lo i lo, tampi khat oi haw. Lai suk ni tampi haw. Pai zai zai na kong ko. Gupkhiatna ngah lo ding in i aw. Pasian lo kiuai ding a lam in, lam in tuat kei le i aw. Amah thei nai lo baw i aw. Thei le, a le kan thei ding a. Ci aw, om ding. Om ding tau le. Teng zo si ngei. Pasian thu ci le lai i aw. Pasian thu a. I zet ve kong sungah, tadana a tangpi a, i honpi a i san zawh, tadana ho, the controversial issue pawlkhat pen, common ground nei lo. Veve suak ta i aw. Oh, i sang kan nang kibang lo ya. Background kibang lo ya. Ci le sia pa tawh na mong nong te kong pe sang ci pe tua mi lo ding mah ci lo. Ta pen, khum mi lai ta ang pe ci bo ta. Kei san na ni, kei san na ni, chang ci lo. First thing first. I don't know, okay? Ama definitely, ya, koi man thei lo, ya, kan ha. Lai si lo, a guang teng hong ding. Again then, Adam le Eva, um ba kihawl khin in le, no gel bek thu mang chen hawl khin hang le na tate hong tu pen le lu sa del ba, ci lo, ci lo na. Ahi, leitung a samsiat, Adam le Eva tate samsiat. Ci ziau lo. Eden um kot pen, vantung mite nam, meinam tawh a ngaisak. Ahi hang a, Kaina, Abela te pen bel pamang te, na nute uh gilo na le no hong ho zia lo ci lo na. Okay, fine. Khat means khat, okay? Lai cia, kei ta, kei tanu, kei tana, ka tanu a neu lai lo in le niang sen, ho no a i duai mama lai ta in le, si le, kei ta sese, i duai sa me, ta mi no pa mai me, pa sen hel ma tun sa ro cin le, ei mai personal attachment. Iyo, တစ်စုံတစ်ယောက်ရဲ့ တစ်စုံတစ်ယောက်ပေါ်မှာရှိတဲ့ ဒီ physical iyo, kinaina. Niang sen man kia le ka tanu hi cia, ka i nuam a lai ta, hi, na le, midang khat i telna kibang lo le la hi cia. Kei i ta nyo sen le, kei i personal attachment pen, koima te thei di hi lo. Ahi cia, tami tungah ka lailetna pen, koima tawh kidim thei lo hin. Ka tanu, ban nuam tu le nuam pen. Ahi ultimately, nau sungah, Pasian thu ta hi a. Ahi a, Pasian ta na na, Pasian thu hun te a zang mi hi le. A kei te na, lo, dam hong, ahi a, dam hong chan ma, no ka pat Pasian ta mi hehpihna thu hun ta om masanga. Amaute i thu zah dan bang tawh ki judgment kibawl hi ci, Roma gol khatna sungah, ahi a, zan i siapan gensa hi. Amaute upna bangbang in le thu kikhen ni hi, ta be mai ci le, ta na, universal, leitung buppi a dinga, mi osia a dinga, a kizang ding nai lo, maw sang hi, tha ba lo. A tu le pen, Jesu Khrist i upna sim lo tawh, vantung tung thei lo hi, hi le, ta mi pen a kin koi hi le. Ta pa te upna le sia na, ta kam tu. Kei ta hi sia na, kei tanu, kei tanu sia kei le, oi, ta mi no si le ba hel kam tung ni ci pen. Kei personal attachment pen, kei bang tua da, kei ta te, a khat zo lo. Mana ka ci. Ai cia, a tung ni, tung lo ding hi cia. A tuat thei pawng. A cia, tami pen, definitive i a, di ha di nau song, ho ba. A cia, khat in lo, um thei. Kei David in le, kei ama kua pe ding ci, da ceng le, ia, tung ni. Ai, kei tami, sang lo ia kua lo. Bang hang. Adam le Eva a kihawlkhiat in, a tate kihawlsak kia lo. Simple. A mimaw, mimaw hi lo. Mi gilo, mi gilo hi lo. Amaute khat ciat, a kei ta Noah i, Adam pan a Noah i pen khang gui sau seng nai lo ci bai, khang za khang tul hi nai lo ia. Noah i pen bang e, lai su sa Hebrew lai su gol 11na bang ci. Noah i zong upna bek tawh na suakta bo ci bai ia. So by faith, upna ngen, upna ama i, bang e, Cina, genetic khang gui pan a luahsuk maipha khat om lo. Leitung zosia kisia ding hi. Pasian thu mahmah le tembaw bawl tak ci a thuman ngiauna tawh a upna tawh na suakta hi. Ci le hi cia. Upna tami, upna nei thei lo pen Pasian kong ap vai na le. Tami tua Pasian i, Adam le Eva a mawzaw lian a kipan a mawhna dang le i upsiangna a ti hi, a ti la dingin Jesu upna sim lo tawh vantung gam tun ding lampi om nawn lo hi ci a ti a la kia ding hi le pen. Tua mi lo, tua mi na hong lo te pen hell gam tung ding hi lo. Kei bang a sang thei lo. Na khat, i a sia pa, tua pen i a, keima san na. Amah a up thei ma Pasian a sisa hi ciang a i aw. Tua pen tung lel lo hi. A tua cia. Tung lo ding kei muna i aw. Bai cia. Nang muna i aw. Nang muna a pen, na tanu pen innocent. I aw, mawhna nei lo. I aw, Pasian muna leitung mi si mi maw hi lo. Tua pen amah a sisa amah hi ciang a i aw. Tua pen hi siang khin lo eh. Pasian. Sihna pen mahmah. Sihna pen Pasian hi le, nang tanu hi a sisa hi lo le. Tami pumpi si theihna pen hi a. Ka ciah ci bang a, pan a kihawl khia zaw na, a kipan a, a mani nu pan, a tung pan a piang hi ta bua. Tami pumpi physical death pen hi a. Ka ci pen amate neu lai hi a. Neu lai hi ciang a, up theihna ding lu. Pasian gol sa lo. Ka pen, a nuntakna. Ei mai argument, ei mai plea hui a, te a yong hi le pen tua dan. Topa mawh, amah tel theihna lu bi, a siau di la. Ai a, a ciah ci bai reason, a tawi khai hi le i a. A ciah ci bai tua nang ci na, argue ni a bawl ding te. Tung na, tung na ba. A lai si lo mi ko ka ri ong, naupang teng pe pi. Naupang na ba si le vantung gam tung sia te a ci om lai. Ai cia, naupang ci, naupang te innocent hi, siangtho hi, mawhna nei lo hi ci na, a khiatna tua lai le kinga la. Tua hi ciang a, tua tung ma a ci te a ri lo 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 lai si lo, tang khat tang ni ko ka ri. Kei non no khat e, e cia tak ta de, ta hot ma tu zong kizoi ton sim hin. A masa, a cia, i si zawh ciang a i aw, vantung mite bang ding, tua mi khat i aw. Tua mi hi leh a gentehna deih lo pen in i ta i it mahmah naupang lai khat si ding. En i dam sungah pen i khansa mahmah ci ba i, a dam lai ten. Ahi bangah ni khat ni ciangin kei ta hi ci i thei dei. Ei le ei i kithei dei. Tua mi khat i aw. Tua ciang ni question hi a. Tua ciangin Pasian thu gen zelzel ten a gen zel. Pasian in ei piah tate pen muang a ei piah hi ciang a, i aw, ei pan ta ding a ei piah nu le pa hi ciang. Ni khat ni ciang thukhen ciangin ka ta pen Pasian mai-ah, i aw, ka dinpih ngam dei, Pasian kung ka tut dei cih pen, tua pen Pasian in nu le pate tungah tavuan ei piah hi ciangin, tua mi hei bangin na mu ei cih. Tua tegel question ni dong nuam ni a sia tegel. Kha pen pen ni dong thei. Sia pa. Ni khat ni ciangin ni aw. I tai na le, i le. I thei dei. Generic relationship ni aw. Om na dei. Na sia no in ba ka ci na. Ai ya. Si wei tena sim le le. An nan ni lo an nan chen na sim le te hi a. Korin masa 15 na sung kai le. A kitu kia, a kitu, ei pe a sia a ta. I kitu lai ta a sia ta i si. Ang ko kia pen ma, a vang le na ko kia pen. Ta ja, ta sa le sia pumpi pen, a pumpi. Na kia ding ia, ko kia ding ci a dong te. Loi ciang a, gentehna in. Ka mi lian tawh ka ngaihsut ciang a, tuni a kihanthawn ciang a, vantung ah i nu mukhia ding, pa mukhia ding, i mukhia bai ci ta i. Ka bang lian a kimu thei ding mahmah ci pen. Kei bang pen tu lai tawh, lai siang lo ta pen. Ei thei nawn ding mah ci pawl. Ei thei nawn cia ci pawl. Sia Kham Vang Ro zong bel ka dawng ai, amah pen in kithei sia cia i dawh, i aw, hi na le ka lungbuai la. In tua mi a kithei lai ta in, i leitung lungsim pen mang nai lo suak hi la. Ai, ciang a, a leitung dan pen tua cia, i zi bu lo hi, i ta bu lo hi, ci nai sa mahmah lai. Ko so i tun cia tua mi pen. A vantung hi ta tua mi i ngaihsut kia, tua vantung hi man hi ma ci ka hi kia, i aw. Ai ta tha pumpi tawh thu kia ding ci maw. Amah spiritual body ci cia i aw. Amah i Topa Jesu ta le eima ta le. Eima lian mah, amah a kikhel lo hi dan hi ta. A kikhel lo hi ta. Amah a Greek te i na khat ahi lo, a Greek lai ahi lo. Ta i pumpi, ta i pong ta dan, i form cu ai i pong ta dan ve. Nang ni a gen lo. I Topa Jesu ve. Vantung pan a Pasian form di ve, nuasia tuan lo hi. Divinity, i a Pasian hi na pen. Nuasia lo. Ang pei ciang a form ta hoi le. A Pasian hi na nuasia lo, mihing taktak le ni suak lo. Ka dia Pasian mihing hi ciang a, bang hi ciang a. Amah i Pasian tua a form pi pe, a pongsan pi pe, amah a tui gai a, morphe ci. Morphe ci. A form pe ni a. He, Philippi a gol 2 a neu 8na le 9na mah ta muhna zaw e. Tua i Topa Jesu kiniamkhiat a amah le amah ang kihawm suah tawm hi ni aw. Kihawm suah tawm hi. Sin le lim tawm hi ci na mu ni aw. Tawm mana en lu le. Amah i pongsan i form pi pe ni aw. I pong taran maw ci lai aw. I pong taran pi pe. Greek te kam ah nam nih om lo. Nam nih om in, ei aw pen in, khat lian, sakalung khat lian, amah nih om, khat pen, morphe ci uh. Philippi 2:7. Tua mi, morphe ci uh. Khat pen schema ci uh. Pongsan nih om. Topa Jesu a Pasian in a morphe pen kikhel tuan lo. Ai leitung a sila ang na khat ciang a, na he Jesu in Bethlehem ang na khat pen ta a schema a tami tong pe. A tami ang pian tuan lo. Ciang om lo. Bang tawh kibang ei ci leh, pa, i aw, pa pe. Pa pe cia, i aw. Flower. Tami flower pe ama. Pa pe yo se flower kici ta. Un aw pa yong pa pen, nen se yong pa pen, bang tawh, a un pia flower kici. Pa na miu. Tua sung pana, nen se, cia hi zong in, ni cia hi zong, i aw, ni cia pa na hi zong. A tuamtuam ang om in, tami pen, tan, a flower pi pen, pa pen nam ahi cia, tami pa pen nam pi pen hi hel kal lo. Ai a tam sungah ni cia le nen si kibang khil kal lo. Ai, tagal la flower a miu sa pa bang a. I Topa Jesu tua bang na, ama, a Pasian hina pen, kikhel tuan lo lipi, a schema ta ciang a, mihing dan ang pe, ang pe. A pongsan. He ka dan ta ba nei, a nei ta. Tua ma ba tua. Thawhkhiatna ai lo. Kei um mawhna le Lai Siangtho ta tami dan ka tuat cia hi. A masa pen hi a pen, i body pi pen ang si ci vai. Leitung le kivui ta hi aw. Tua cia ang thawhkhiat ciang a spiritual body cia ang om hi cia hi aw. Tami spiritual body pen tam ta kizom hi napi kibang nawn lo hi ta. Tam zong flower ciat ciat hi napi nen cia tuam. Ni cia tuam a obang a. A schema pen ang kikhel hi. Tami body bang lian a vantung kiluah thei lo hi cia. Tua cia i nu i pate pen ta, tua lian a, i mel bang lian a, vantung a kimu ding ci bel piang thei lo kha ding ta hi. A spiritual body tawh Pasian in i nu i pa ei telsak ding, ei telsak lo ding, ei pate bel tel lo lo. Ai na, hla pumpi tawh kithawhkhia ding dan cia, tami hla pumpi pen. I pumpi pan a ang na khat hla pumpi a kina tam pen, a pongtaran bek kikhel hamtang ding cina te i. Kikhel hamtang ding cia tua pen, i unau, i sanggam, ci, i tel le ci pen, tami mun a. Tel le Pasian in, ei telsak lo le ama thu va ni a, heng, ei mun a, a vantung kong ta cia tan lo sin, ci te, i ta se ma bai cia, i tan lo sin te, om va lu le. Vantung kong nop citna ka om lo ni, i ci khat. Ngai se ciang a, I kiangpi ciang vantung kimu vai ci ve va hi. A Lai Siangtho a pen vantung a pen i nu pa zong a kithei nawn kan di mah. Tua i thei lo hang a, a nuam lo hi, hi lo, a nuam semsem hi a. Khut a kitung baw hi. Tang lo sen te om nawn lo te a nuam te di baw. Ci khat i lo. Ei mu na hi. Ama ci ma te. A khat pen ciang. Tate, tate, i pak ta hi, ama ci pen khat ni ci tate. Tate, tate, tua mi pen sermon pawl khat in a gen thei hi, Lai Siangtho sung pen. Tate sisan man, nu le pa tawh kiphul ding. Tate mi ma kong, mi ma kong. Iya, tami i ni ama om ei a khuaci. Oh, i tate i na ka nai. Pasian thugenna pan bel ka zai, iya, Lai Siangtho sung pan hi lo. Ei mawhna pen tate a kiphul ding. Tate, tate mawhna pen ni khan tate, tate bang tu bang tung sa lo, tate gina sa lo. Nu le pate tung a pa. Adam na mawh pen bang Pasian ei hawh lo supi ei mawh sa. Tua zong lungngai ngai suak. Kisai na sa uh ei. Leitung hi le pen kisai le suak lo hi ei lo. Khat i mawhna pen, khut a i thei lo i pu khat i na mawhna pen. Ei kua lei bang i pu mawh le ei lo. Ei a sa le. Sa lo i lei. Ai hiang a. I Adam mawhna pen bang ding a, eite dong ciang a, ei lua suak ei pen. Kei pa mi cia cia ka muhna khat ang gen na uh e. Amah a lua bel Adam hi na le, a min hi lo, Mangdo tam hi lo, Adam le. Adam mah hi le, he dia pan, lei pan a kibawl hi lo. Ai cia, amah leitung buppi pu sa le, pu sa le ta na mah tuk lo. Tu Kawlgam i ta na mah pa, UNO a thu gen le, amah thu gen lo se, Kawlgam buppi thei le thei lo, pu sa le. Amah representative pu sa le ahi zia. Tua amah mawhna pen, eite tungah a pu a, tua zia, Lai Siangtho lu en lo te. Philistine te le, na khat. David, Philistine tawh Goliath ia. Goliath le David ang kisil ciang a. A mawh dan hi lo. A galkap a tamzaw, a tawmzaw ciang a hun pek kisim ngei maw ci om lo. A gawng sawm khat ko kite. Goliath dong Philistine te pusa. David dong Israel te pusa. Khat le zaw na le a dangte kisai nawn lo. A lel pa pen Goliath a lel ciang Philistine le bup a lel hi zia. Tua pen a pu sa le hi zia. Tua dan Adam le i pu sa le ti hi ciang leitung um ia. Ama mawhna le i thuak. Tua mi pen ei pan ni ciang te en pia le. Adam in ama tawh a kibang. Pen ciang a gol nga. Neu ka na he. Adam in ama tawh a kisun tapa Seth nei hi. Ama tawh kisun i lo, kong pan a kibang hi. Tua ciang a, tu lai ka bel pen bang ci le ci le, a DNA pen, Adam i DNA pen, a ta na, ang ci na a suak suak tu, ei dong ciang a DNA hong bi dan. Tua ya, DNA i tawh tua bia ei le yo. I te la ko, tua ciang bang hang le ci le, DNA test ki pon ciang. Bang kila e, si kila ko. Tua pen, Sawltak, a bul 16, a neu 26na hi le, Sawltak a bul 26na ah. Bang na gen le ci le, Pasian in bupi khat Pasian sisan khat pan mihingte ei siam hi. Tua panin leitung bupi ah i ten ding gam hi man ei sai ti ai lo. Bang e, bang te ta e. I ten ding ta le, bang tan ding nungta ding ti, chin kala nung an ei te te mi. I ten tun Malaysia na om le ding, nang Malaysia om le nang kei sung kal. An Pasian tua tun nung an Malaysia om ding a Pasian a paicha kala a paicha le nang i mi a di ta te ang se hol dia sisan khat pan hi ang bawl hi a ci khat. Tua mi sisan te Judah te thupi sama sisan suan nuntakna om hi a na ci ciang ua Judah te sisan a na tan. Sisan a na rawng ding tek lo. Tua mi sisan sungah nuntakna om. Tua ciang, tua mi sisan nuntakna om, tua sungah DNA om ta. Biza, i om, miu biza. Tua DNA pen sisan sungah om. Tua ciang, DNA i test ciang a sisan kila, tam pen a nu, a nu si lam a pa si le ciang. Kibawlna pen tua. Tua ciang ei a, Adam pan a banban a DNA a kisit bang le Adam i DNA pen, oh, kong lu ciang tung dida hi tua pen. Tua hi a, maw, Adam maw ne lo si pen, ei hon i puah theihna pen, ei pan ni ciah ciang man. In original sin kici, maw cilna i sia le luasuh mawhna inherited sin ci pen. I luasuhna pen a man hi na DNA test pan i na khat thei ta hi a. Tua ciang mi khat ang sik pan cia, a sik sam dei, B three kisam e, B plus kisam e, ci pen. Nuntakna tua si sungah nuntakna DNA tua tangah no. Tua mi ang kisun piak cia, tua mi ei sisan a hoih nawn lo te pen tua mi ang lak cia. Hi nung ta kia nei. Tua cia sisan man khat ta. Hi, tua pen Adam tua na ang kiluasuh dan lo. Tua dan na. Na om dan cia, tu teng ka ta ka lei la na khat a, ia, kha ka na tu mawk song lo. Amen, he ta le, tawmna. Thungen zani na mong ci le tuni, ka lang panin khat. Ang ban tia bo le. Ha? Lo minang lo lam nang ko ne ma hon man na. Topa nangmah na hoih hi. Oh, Topa Pasian, nangmah na tate, Topa Pasian. Oh, Topa mimal khat sia, Topa Pasian, Topa siapa tawh, Topa nangmah thu laigelhte kikum tun dei dong pa ni pi lungdamna hing ko ung. Tuni Topa zan nihna te, ni kul zawpi na te lungdamna hing ko ung. Topa na tun nong Topa Pasian, zan nihna ni kul zawpi bana cing un nungte, ei kithuapi kia lai ta in Topa siapa zong cidamna. Oh, Topa Pasian, nangmah thakhauna hong kun semsem len ta lai. Oh, Topa Pasian, nong ta in tawldam in Topa zingah hoihtak kikup thei kia na ding thupha i piapia lai ta in. Tun zong in ka pei ciang un lamkal ah Topa Pasian, nangmah thu sia le siate tawh kipelh in cidam a in ka tun dong ciang kithuapi na ding ka Topa i sumsum thu ka ngen hi Topa Pasian aw. Amen.